Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, ыҥырыылаах ыалдьыттар! Таатта сириттэн итии истиҥ эҕэрдэ сахалыы нөрүөннэрбит буолуохтун! Бүгүн сарсын дьоллоох Дьокуускай куоракка Былатыан Алексеевич Ойуунускай төрөөбүтэ 130 сылыгар аналлаах Таатта күннэрэ ыытыллаллар. Ол онтон бастакы тэрээһиммит буолар Саха норуодунай суруйааччыта Былатыан Ойуунускай аатынан Саха Республикатын Судаарыстыбаннай премиятын лауреата Елена Васильевна Слепцова Куорсуннаах Былатыан диэн кинигэ биһирэмэ. Дьэ ол иннинэ бу сыл олунньу 17 күнүгэр Накыыннааҕы Батубинская диэн кулуупкаҕа хостоммут 61 караттаах алмааска биһиги ытыктыыр киһибитигэр Елена Васильевна Слепцова-Куорсуннаах аата иҥэриллибитэ. Бука бары манна баар дьон Елена Васильевнаны ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит! Кинигэбит биһирэмигэр киирэбит. Бу онтон көрөргүт курдук, Былатыан диэн кинигэ Таатта хаһыат редакциятыгар 200 экземплярынан тахсыбыта. Бу кинигэ таһыгар ойууну көрөбүт. Бу ойууну Баайаҕа олохтооҕо Саида Неустроева диэн уруһуйдьут уруһуйдаабыта. Онтон бу кинигэ көрдөххө дьоҕус, ол гынан баран дириҥ ис хоһоонноох. Хаманна киирдилэр Елена Васильевна очерката уонна поэмата. Билигин, ой, билигин биһиэхэ, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын артыыстара. Ыҥырабын Ыҥырабын Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын артыыстарын, саха норуодунай артыыскатын Мария Егоровна Николаеваны уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Зоя Гавриловна Попованы. Чөркөөх таҥаратын дьиэтэ поэма Аан бастатан туран, бу дьоро күнүнэн Елена Васильевнаны Саха Платон Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын аатыттан эҕэрдэбин тириэрдэрбин көҥүллээ. Бу биһигини иккиэйэх киһини үлэ үөһүттэн көҥүллээн, бу манна хайаан да кытыннахпытына сатанар диэн ыыттылар. Поэма кылгатыллыбыта, бүтүннүүтэ буолбата. Түөрт аартык айаҕын түбүктээх түмсүүтэ. Таатта кутун кууһар талааммыт таптала. Киэр сир кииннэнэн, кириэс анньыммыт, хара буор хааннанан халыҥ эркиннэммит. Чугдаарар чугуунтан чуор куоластаммыт, күннээҕи халлаанын күлүмнүүр көмүһэ, түүннээҕи халлаанын өлбөөрбөт сулуһа, 100 үйэ сүһүллэр сүрэхпит сүмэтэ, кырдьаҕас Дьөккөн ымайдаах ымыыта, мас уорук мааныта, таҥара дьиэтэ бокуой. Тарда турар илиитэн талба Таатта кытылын, Таратаай чуумпу тумулун таабырыннаах тутуута, ким манна төрөөбүт, күн туппут уйата, ким бу сиргэ түспүт, киһи буолбут биһигэ. Дьэ туран, сибэтиэй тыынынан Саха сирин сырдата Уркуускай архыырайа Иннокентий Торуой ат сырыы кэмигэр Таатта сирин бастаан таарыйбыта биллэр. Киристиэс итэҕэлин тоҥ буорга түстээн Боотур уус сахатын сүрэхтээбит онно. Ол сахтан ыра буолбут Ньукуола таҥара дьиэтэ Киирбиттэр чүмэчи тутан, Киристиэскэ сүгүрүйэ, ытык дьоммут ыччаттара сүрэхтэммит ааты ылынан, саха умнубат, харыстыыр, өбүгэтин үтүө үгэһин, сүрэҕэр бигиир сүгүрүйэ үрдүк үрүҥ айыытын. Сылы сыл солбуйар, үйэни үйэ айааһыыр, 17 сыллаахха улуу сэрии холоруга эн сүрэҕин ытарҕатын иилэҕэһин туурбута. Кини көрдүүр куорсунун эн эркиҥҥэр булуоҕа, төлүөҕэ үтүөнү үтүөннэн, олоҕун толук ууруоҕа. Итэҕэппит оҕолорун истиин-тастыын дьалкыйан, өрөбөлүүссүйэ өрөгөйүн өһүөнэ суох туппуттара. Таатта устар ууну сомоҕолуур уран тыла уордайбыта, сатабылыкка сааллар балта тыла сатараабыта. Атын итэҕэл, атын эмэгэт эн киэнигэр киирбитэ, саҥа сайдыы, саҥа олох эн уолуккун тэлэйбитэ. Күннээх куупал бэргэһэҥ көмүс дуйа суйдаммыта. Бастаан оскуола, архыып, култуура киин алаһата, кэм да сырдыгы үөрэҕи сайыннарар эн буолтуҥ. Киэҥ уоругу ириэрэ, килиэп сыта дыргыйар, хараҥа олоҕу хайыта Ильич уота сандаарар. 1922 сыл Муус устар 27 күнэ саха көҥүлүн туппут саргылаах ытык күнэ. Эн сүрэҕиҥ тэппитэ, өрөгөйдүүр үөрүүттэн уруй-айхал тылларын куолакалын охсубутуҥ. Табаарыстар уонна гражданнар, биһиги кыраайбыт Саха автономнай социалистическай республиканан биллэрилиннэ. Туругурдун көҥүл саха норуота, туругурдун кини автономнай республиката. Истибитин киэн тутта, сүрэхтээбит оҕоҥ тылын, Былатыан дьолу үллэстэр киэҥ Сибииртэн биллэриитин. Холкуос хотуулаах үлэһит, комсомол хоодуот ыччата эн иккистээн тиллэргэр эрэллээх тирэх буолбута. Биирдэ-биирдэ күн буолан, суорун айыы сэргэх уола, омоллоон олоҕун удьуора, сүрэхтээх ааттаах Миитэрэй Холдьохто киэлигиттэн хортуоска хох ордуутун төлүтэ тардан сандаарта түүнүк түннүк түктүйэтин Күн күндү сыдьаайа көмүс кууппала оонньоото, күлүмүрдэс дьэргэлгэн алтан кириэс кылбайда, чуор куолакал ырыата аартык аайы ыллаата, ааттал балыыппа тыллара чөлдөөх кутун төннөрдө. Ол иһин биир бэйэм ханна да тиийдэрбин, уһун суолум хоолдьутун, удьуордарым кэриэстэрин, укулаат көмүс ууруулаах Чөркөөх таҥаратын дьиэтин аҕам курдук ахтабын, ийэм курдук суохтуубун. Убаастабыллаах Мария Егоровна уонна Зоя Гаврильевна бу биһиги бу Таатта Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин аатыттан бу Былатыан кинигэни бэлэх туттарар күн Кинигэ кэпсэтиитигэр киирэбит. Бу этиллибитин курдук бу кинигэҕэ Елена, Елена Васильевна очерката киирдэ. Елена Васильевна, дьэ бу очерканы сырдатарга уонна бу туох сыаллаах-соруктаах суруйбуккун аһас Күндү биир дойдулаахтары, эһигини долгуйар Дьокуускай куоракка бу мустан олорор Тааттаттан төрүттээх сыдьааннаах Таатта доҕотторо, билэр дьоннор эһиги бу күннэргэ Таатта улууһун күннэригэр тэрийсэ сылдьаргытыгар, кэлэн ыалдьыттыы олороргутугар улахан эҕэрдэбин тиэрдэбин. Уонна мин бүгүн сүрдээхтик үөрэн долгуйан турабын, тоҕо диэтэххэ аан маҥнайгынан бу Таатта күннэрин арыйбыт биһиги биир тэрээһиммит буоларыттан наһаа үөрдүм, долгуйдум диэхпин баҕарабын. Махтал артыыстарбытыгар, ытыктыыр артыыстарбытыгар. Оттон бу кинигэ дьиҥинэ туохха биһиги Ойуунскайбыт диэн 2013 сыллаахха биһиги суруйааччыбыт сойууһа сүрдээх үчүгэй суруйааччылар Платон Алексеевич туһунан ахтыбыт кинигэлэрин таһаарбыта. Ол онно бу ананан суруллубута. Ол гынан баран кини хас да төгүллээн уларыйбыта, ситэн-хотон, оттон кини Чолбон журналга манан таххыбыта. Ол кэнниттэн бу дьэ былырыын автономия 100 сылыгар анааннар Таатта хаһыат Анна Константиновна ылан бу маны бэйэтэ үчүгэй хаартыскалардаан, оҥорон, үчүгэй современнай куйаар куоттаан иҥнэн, сүрдээх үчүгэйдик оҥорон таһаарбыта. Онон дьоҥҥо-сэргэлэр махталбын тиэрдэбин. Мин кыратык Таатта түмсүү туһунан кэпсээн ааһыахпын баҕарабын. Таатта түмсүү диэн бу Дьокуускай куоракка аан маҥнайгынан оттон ону төрүттээбит дьоннорунан буолаллар Николай Егорович Винокуров Урсун, биһиги убайбыт уонна Людмила Романовна Богатырева, оччолорго баар этэ өссө Василий Хрисанфович Кашкин, Семен Морович Оҕотоойоп курдук дьоннор уонна даҕаны өссө элбэхтэр мустаннар. Ити 90 сылларга эһиэхэ точно кыайан этэр кыаҕым суох сыллар саҥаларыгар Таатта түмсүү диэн бу манна олорор таатталары мунньаннар түмсүү тэрийбиттэрэ. Ол онтукайдарын кинилэр сүрдээх үчүгэйдик дьэ докумуон ити оҥороннор олох оформи гынаннар дьиҥнээхтии олох общественная организация курдук тэрийэн тураллар. Ол тэрийбиттэрин кэнниттэн ити 1994 сыллаахха Платон Ойуунускай 100 сылын бэлиэтээтилэр, 93 сыллаахха буоллаҕа дии, бэлиэтээри сүрдээх үчүгэй бастакы Таатта түмсүү ыһыаҕа диэн ыһыллан турар. Ол онно эһиги үстэргэ сыдьыыт буолуохтаахтар. Онтон 1997 сыллаахха дуу, 6 сыллаахха дуу Максим Кирович Омуоһап юбилейыгар бу Нам түмсүүнү кытары түмсэннэр доҕордуу Былатыан уонна Максим диэн сүрдээх үчүгэй, адьаххайдаах улахан ыһыах ыспыппыт. Ону эһиги эмиэ бары бэркэ диэн үчүгэйдик өйдүүр буолуохтааххыт. Инньэ гынан биһиги ытык дьоннорбут ити курдук куруук хайдах эрэ. түмэ, кинилэргэ анаан улахан тэрээһиннэри ыыта тураллар. Онон оттон бу күн бүгүҥҥэ диэри бу Таатта түмсүү үлэлии турар. Уонна аан маҥнай 2003 сыллаахха Платон Алексеевич 110 сылын туолуутугар памятнига турбутун бары бэркэ диэн үчүгэйдик билэҕит. Ол онно эмиэ бу Николай Егорович Винокуров Урсун туһунан көҕүлээһининэн ол сылтан саҕалаан сибэкки уурар үгэһи олохтообуттара. Ол үгэс күн бүгүҥҥэ диэри үчүгэй баайдык салҕанан бара турар. Ону араас эһиги эмиэ бу күннэргэ хайыыргыт буолуо диэн саныыбын. Платон Алексеевичка аналлаах кинигэлэр уонна бу кини оттон автономияҕа түүтүн өҥөттүүн уонна ол сэнэ санааҕар Платон Алексеевич диэн хайдах эрэ маннык туох курдук. Ити Экзюпери кыра тыгын диэн кинигэтин тылбааска олороммун саныыр этим. Кини хайдах эрэ бу Платон Алексеевичка майгынныыр дуу диэммин. Эмискэ халлаантан куйаар космоһыттан ханна кэлэн, чолбонтон кэлэн сиргэ түһэн баран, кини үтүө санаатын, үтүө майгытын күүс-бүтүннүү бу сир олоҕор хаалларан баран, иннин сүтэн, сүтэн хаалбыта. Ол курдук оруобуна эмиэ хайдах эрэ Платон Алексеевич итинник сирдээҕи олоҕун норуотугар, дьонугар анаан баран итинник сүтэн хаалбыт киһи буолар дии саныыбын. Платон Алексеевичка аналлаах кинигэлэр тоҕото бу 10 сыл иһигэр таҕыстылар. Олор истэригэр диэн эппитим курдук 13 сыллаахха биһиги Ойуунускайбыт диэн бу биһиги сойууспут кинигэ таһаарбыта. Ону таһынан бу 13 сыллаахха Сэмэн Андреевич бу Тума Попов икки кинигэни таһааран турар. Биһиги «Я был сыном ааһа народа» диэн Калашниковтыын кыттыһаннар кинилэр хроника, архив докуменнарын түмэннэр сүрдээх үчүгэй кинигэни таһааран тураллар. Онтон туран бу Сэмэн Андреевич эмиэ бэйэтин, бэйэтин дьиэтээҕи архивтарыттан түмэн эмиэ сүрдээх үчүгэй кинигэ таһаарбытан тугайын кэпсиэҕэ дии саныыбын. Ону таһынан оттон Олег Сидоров ити ЖЗЛ-га киирбит кинигэтэ, ону таһынан биһиги архивпыт үлэһиттэрэ эмиэ бу хроника документ диэн сүрдээх үчүгэй олох сиһилии Платон Алексеевич урут хаһан даҕаны көстүбэтэх докуменнарын барытын буланнар түмэн наһаа үчүгэй кинигэни таһааран тураллар. Варвара Борисовна Окорокова эмиэ Платон Ойунский жизнедеятельность диэн эмиэ кинигэ улахан ити барыта улахан кинигэлэр. Ону таһынан дьэ бу маннык кыра кинигэлэр эһиги өйдүүр буолуохтааххыт Василий Никитич эмиэ кини оҕо сылдьан Максим Кировичтыын суруйсубут суруктарын таһаарбыт кинигэтэ эмиэ бу сылларга тахсыбыта. Яхонта кинигэтэ эмиэ бу сылларга таххыбыта. Онон үрдээх элбэх кинигэлэр тиһигин быспакка Платон Алексеевичка анаан тахса тураллар. Мин бүгүн баҕарабын кэпсэтиэхпин бу Платон Алексеевич дьонугар, норуотугар оруолун ол Кини бу быйылгы сыллаах үбүлүөйүн хайдах ааһыан сөптөөҕүн, ол ону хайдах эрэ былааннаһар курдук, ол тула кэпсэтии барыаҕын баҕарабын. Чэ, махтал, кэпсэтиэххэйиҥ. Кинигэни ырытарыгар көрдөһөбүн. Матрена Николаевна Хатылаева аатынан Баайаҕатааҕы библиотека иһинэн үлэлиир Көмүлүөк күлүмэ литературнай түмсүү чилиэнигэр литературнай критик Ольга Николаевна Макароваҕа. Ольга Николаевна, пожалуйста. Ольга Николаевна бүгүн Национальнай библиотекаҕа бүгүн үс чаастан кинигэтин биһирэмэ буолуохтаах. Онон оттон бу тэрээһин кэнниттэн күргүөмүнэн оннуруохтаах. Манна тахсыбыт бары дьоннору, чуолаан биһиги литературабыт бас-көс дьоннорун уонна биир дойдулаахтарбын өссө ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оннуттан үгэспинэн ааҕан биэрэр буоллаҕым дии. Бөдөҥ политическай деятель сахаттан советскай литературатын төрүттээбит Имэҥ илбис тыллаах уһулуччулаах поэт, саха театральнай искусствота сайдарыгар тустаах өҥөлөөх драматург, кэпсээн-сэһэн жанрыгар тулхадыйбат тулааһын буолбут прозаик, тыл үөрэхтээҕэ, Саха олоҥхото аар-саарга аатырарыгар модьу-модьоҕун охсон, 30 олоҥхоттон турар Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону суруйбут Платон Алексеевич Слепцов-Ойуунускай аатын бэчээттэммит үлэлэрин саха дьоно билэбит, ааҕабыт, сүгүрүйэбит. Саха Автономнай Советскай Социалистическай Республикатын төрүттээспит Ойуунускайы төрөөбүт норуота таптыыр, ытыктыыр 1993 сыллаахха биһиги Сахабыт Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев уурааҕынан Ойуунускай 100 сыллаах үбүлүөйэ Париж куоракка ЮНЕСКО штабыгар бэлиэтэммиттэр. Кини олоҥхотун Ньулуруйар Дьоҕуруйар Ньургун Боотур киһи аймах айан хаалларбыт улуу айымньыларын кэккэтигэр киирбитэ. 2003 сыла республикабыт иккис президенин штабов уурааҕынан Ойуунускай 110 сыллаах юбилейдаах сыла Саха сирин үрдүнэн Платон Алексеевич Слепцов-Ойуунускай сылынан биллэриллибитэ. 2018 сыллаахха 125 сааһыгар ытык аата Дьокуускай куорат международнай пуордугар иҥэриллибитэ. Бу барыта кини тапталлаах норуотугар айан-тутан төрүттээн хаалбыт үтүөлэригэр харда махтал буолар, диэн суруйар ааптар кинигэ киирии тылыгар. Елена Васильевна тоһоҕолоон бэлиэтээбитин курдук тумулук туттан бэлиэтээбитин тумулук туттан туран эттэхпинэ, улуу уолун чулуу, чулуу суруйааччытын саха норуота умнубат. Дьоро дьоһун күннэргэ, өрөгөйдөөх кэмнэргэ кини ырыаталланар, үрдүк аата ааттанар. Авксентий Егорович Мординов кэрэмэс дьоннорун кэриэстиир норуот кэскиллээх диэн эппитэ ыччат дьоҥҥо ыйынньык буолуохтаах. Ойуунускай уус-уран айымньыларын ис дириҥнэрин, этэр санааларын кылаанын, ойуулуур-дьүһүннүүр ньымаларын өйдөөн-төйдөөн ааҕарга оҥорбут, олорбут кэмин бары уратытын, тус олоҕун быыппастыылаах үөрүүтүн, төрдүн-ууһун, сирэй билэр, көрсүбүт дьоннор ахтыыларын, үөрэхтээхтэр суруйууларын түһэн билии, саатар удумаҕалаан билии булгуччу наадалаах дии саныыбын. Хомойуох иһин, көннөрү ааҕааччы барахсаҥҥа көмө буолуох анал литература билигин да олус кэмчи курдук көрөбүн. Хата кэнники 10 сылга Таатта хаһыат редакцията редактор Анна Константиновна Посельская ити боппуруоска утумнаахтык ылсан үлэлиир. 13 сыллаахха норуодунай суруйааччы Семен Андреевич Попов-Сэмэн Тумат норуотун соргутун түстэспитэ, 2018 сыллаахха саханы саха дэтээри Платон Алексеевич Ойуунскай туһунан саҥа көрүктэр кинигэлэрин бэчээттээн таһаарбыттарын аахпытым. Уонна бу сиэн балта саха народнай суруйааччыта Елена Васильевна Слепцова-Куорсуннаах Былатыан Күүрбэт киһи таҕыста кинигэтэ. Маны таһынан «Жизнь замечательных людей» серияҕа Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан Государственнай премия лауреата Олег Гаврильевич Сидоров Олег Амдин Платон Ойуунский диэн кинигэтэ тахсыбыта бу биһиги Сахабыт сирин культурнай олоҕор кэрэ бэлиэ биир түгэн. Дьиҥэр, биһиги Көмүлүөк күлүмэ литературнай түмсүүбүт салайааччыбыт Кустурова көмөтүнэн саҥа тахсыылары балачча кэтиир, кыайарбытынан ааҕар уонна дьүүллэһэ сатыыр. Онон ити маннык кэрэ кэрэмэс дьоннор тустарынан өссө киэҥник суруллуохтаах уонна ыччакка тиийэр тылынан-өһүнэн уонна бу аныгы техника ситэн турар бары хайысхаларынан олус күүскэ этиллиэхтээх диэн толкуйданар. Былатыан кинигэ киирии тыллыы Чөркөөх таҥаратын дьиэтэ поэмалыын 10 түһүмэхтээх. Кинигэ сүрүн үөһэ Нойуоха Тураах ойуун сиэнэ Былатыан аҕыс олуктаах. Билиҥҥи балысхан үйэҕэ киһи атын киһи олоҕун хасыһан ааспытын-тан кырдьыгын дуу, сымыйатын дуу сыаналаан ымпыктаан-чымпыктаан суруйара олус уустук. Ойуунускай курдук үйэни уларыппыт, үйэни уларыппыт киһи бары оҥорбут улуу дьыалаларын хасыһыам диэтэххэ уонна кини өйүн-санаатын таба өйдөөтүм ээ диэн киэҥ эйгэҕэ тахсар гына суруйууну суруйар ханныгын даҕаны иһин ыарахаттардаах диэн куорсуннаах саҕалыыр. Бу тыллар бөлүһүөктүү өркөн өйдөөх ааҕааччыны санаатын ыллыктарынан талбыт сырыһыннарар имэҥнээх тыллаах суруйааччы киһи ылсыбыт үлэтигэр үрдүк эппиэтинэһи сытыырхатан сүгэрин, кыларыйар кырдьыгы сынтарыппат, кылаанын мүлүрүппэт, тулхадыйбат дьулуурун туоһулууллар. Нойуоха тураах ойуун сиэнэ Былатыан Олукка ити 300 сыл иһигэр саха родовой тутултан Ыраахтааҕы чиновниктарын уонна омук баайдарын батталлаах тутулугар эрэ диэри үүммүт буолан, үйэ тухары мунньуллубут кыһыыта-абата тоҕоостоох кэмҥэ дэлби тэбэн тахсыахтааҕа биллэрэ. Ол иһин баайдыын, дьадьаҥылыын революцияны бары үөрэ көрсүбүттэрэ диэн суруйар. Бу олус күннэтэ иһиллэр санаа буолбатах. Ааҕааччыны толкуйдуурга сонуннук күһэйэр санаа дии саныыбын. Санаам кэлэрин куорсуннаах уһулуччу киэптээх таһаалаах история чахчыларын тэниппит Аан Талҕа романын. Ойуунускай нуучча кэлиэн иннинэ сахаларга феодальнай тутуллаах государство холбоһуга баара уонна ону нууччалар күүсүтүнэн ылбыттара диэн эмиэ күн аайы иһиллибэт этии. Төрдө ууһа бииргэ төрөөбүттэрэ диэн олукка Бу аҕа ууһугар аар-саарга аатырбыт ойууттар, удаҕаттар, олоҥхоһуттар, кэпсээнньиттэр, ырыаһыттар, тойуксуттар уутуйан үөскүүллэрэ. Аҕа ууһун ойуун төрүттээбитин быһыытынан ойуун ууһа диэн ааттаабыттар диэни ааҕабыт. Бу туһунан уруккуттан истэбит. Ол эрээри бу ол ойуун ууһун сыдьаана, төрдүн ууһун хасыһан үөрэппит киһи суруйар. Онон уратылаах. Мантан сиэттэрэн Кыһыл ойууну аан талҕаны саныыбын. «Яблоко от яблони далеко не падает» диэн нуучча өһүн хоһооно санаабар эриллэ түһэр. Итинник санааларбын киһи олорон бигэргэтэн биэрэрдии утумнааһын олукка киирэбин. Суорун омоллоон тылларын хайдах да силиһэ-мутуга суох дьиҥ талаан халлаантан түһэн кэлбэт, идэлээхтэн эрэ идэлээх төрүүр өс хоһоонунан түстээн, Ойуунускай аҕатынан удьуоругар хомуһуннаах уйуттар баалларын кэпсиир. Табаахырап, Куохайаан, Көтүөхэ уола, Унаар Уйбаан онтон да атын номох буолбут дьоннордуун алтыһыытын ааҕабыт. Соломон Муударай, Александр Македонскай кэпсээннэри Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону үөскээбит силистэрин, мутуктарын суруйааччы ыйар. Дьокуускай киэҥ аартык олук Дьокуускай куорат түөрт кылаастаах училищетын учуутала Михаил Егасов Былатыаны салгыы үөрэттэрэр баҕалаах куоракка илдьэриттэн саҕаланар. Ойуунускай уон эрэ сааһыгар биллэн эрэр суруйааччы Неустроевы кытта Кэскил диэн литературнай куруһуок тэрийбит. Онтон 15 сыллаахха куруһуокка куорат оскуолаларыгар үөрэнэр саха ыччата барыта киирбит. Бу үөрэнэ сыллара Максим Аммосовтыын доҕордоспут бэл таҥастара суох буолан, биир сону уларса кэтэн кыстыыллара диэн үгүстүк иһиллибэтэх чахчыны суруйар. Манна Некрасов Энгельгардыын биир синиэллээҕин киһи саныыр. Олус кыһалҕалаахтык үгүс сылга көһө сылдьан дьулуһан үөрэммитэ. Онтон учуутал семинариятыгар үөрэнэн Вера Дмитриевна Давыдова ахтыытыгар Демоны олус таптыырын, өйүттэн ааҕарын олус үчүгэйдик уруһуйдуурун Петр Первый портретын уруһуйдаабытын биллэҕим. Ярославскай, Петровскай Орджоникидзены кытта билсиһии, 1997 сыллаахха юный социал-демократ ыччат түмсүүтэ үөскээһинэ, Марцелиезаны тылбаастааһына, төлөннөөх араатар буолара олус судургутук, өйгө түһүмтүөтүк суруллубута оҕо ааҕааччыга тиийимтиэ буоларын саарбахтаабаппын. Дьонтон Томскай Томскай хабыр хапсыһыылар көстө барыы, сүүрбэһис аймалҕаннаах сыллар, сүүрбэһис үйэ түргүөннээх күннэрин үлүгэрдээх аймалҕанын кэпсииллэр. Хас эмэ хос мэҥиһик батталга олорор төрөөбүт норуотун кэскилин туһугар оҕо, оҕо бэйэтэ охсуһуу үөһүгэр киирэр. Баара-суоҕа 18 саастаах уолчаан бассабыык баартыйатыгар киирэр. Манна биир дойдулааҕым Михаил Петрович Слепцов-Отооров туһунан булан ааҕыахха эмиэ сөп. Сэҥээрэр буоллахха, мөккүөрдээх кэм диэн Семен, ой, Михаил Петрович Отооров кинигэтэ эмиэ тахсан турар. Омскай автономия олохтонуута бүтэһик олох манна Платон Алексеевич автономия проегын балаһыанньатын барылын оҥорбута. Ол Декларация прав и обязанностей трудящихся Якутской АССР, Положение об автономии Якутской Республики диэн сүрүн докумуоннар буолаллара кэпсэнэр. Бэл дойду границатын кытта чопчулаабыт диэни ааҕа-ааҕа, 28 эрэ саастаах оҕо киһи өйө-санаата, билиитэ-көрүүтэ дириҥин, салайааччы буолан туран хорсунун сөҕөҕүн эрэ. Саха автономиятын туһунан быһаарыылаах сир мунньаҕар ити муус устар 26 күнүгэр буолбут Сахалар автономияны ылаллара эрдэтин, сахалар япон курдук улахан империалистическай норуот, Ойуунускай быһыыта саха үөрэхтээхтэрин саха баайдарын илиилэригэр билиэн тутулла сылдьар киһи быһыылаах диэн оруо-маһы ортотунан балыйыы уорбалааһын буолбут. Ол да буоллар икки киһи сөп диэн, икки киһи сөбө суох диэн боппуруос аһаҕас. Москвалаабыт. Үгүс мардьыан утарылаһыы быыһынан олунньу 27 күнүгэр 1922 сыллаахха автономия ылынныбыт. Муус устар 22 күнүгэр Платон Алексеевич Ойуунускай илии баттааһыннаах Омскайтан быһа Омскайтан быһа туруорсубут, тутуллан олорор дьону босхолуур туһунан манифеһа дьэ тахсар. Ону Россия Киин ситэриилээх комитета алтынньы 29 күн 22 күнүгэр бигэргэппит. Бохсуллан олорбут саха үөрэхтээхтэрэ бары босхолонон, мантан ыла дойду сайдарын туһугар үлэлээн барбыттар диэн тыллары ааҕа-ааҕа, Ойуунускай хорсун сүрэҕэ, өркөн өйө, репрессия дьулаан сутуруга айбардыар дылы дьиҥ күүрээннээх үлэни бар дьонугар биэрбитин сүгүрүйэ сөҕөҕүн. Олук норуоду, олук норуодунай суруйааччы Суорун Омоллоон «И вся его жизнь, до конца не спетая поэма, неоконченная драма и не полностью раскрытая трагедия» диэн тылларынан түмүктэммит. Киири тыллыга этиллибитинии кини төрүттэртэн саҕалаан, 1922 сылга автономия ылыллыар дылы олоҕун кэрчигэ киирбит. Кинигэ Чөркөөх таҥаратын дьиэтэ поэманан түмүктэммит, бу көстүүҥҥэ түбэһиэхчэ буолбатах буолуохтаах. Аан талҕа романы саныыбын уонна Елена Васильевна Бадаҕа автор улахан үлэ үөһүгэр сылдьар бадахтаах диэн олус долгуйан туран ааҕааччы быһыытынан күүтэбин уонна эрэнэбин. Елена Васильевна, Елена Николаевнаҕа махтанабын уонна Иван Александрович Аргунов аатынан киин библиотека уонна Былатыан Ойуунускай аатынан литература музейа бу бүгүн бастакы холбоһуктаах тэрээһиммит буолар. Николай Алексеевичка ис сүрэхпититтэн махтанабыт уонна тылы биэрэбин саха народнай суруйааччытыгар Платон Ойуунускай аатынан литература музейын директорыгар Николай Алексеевич Лугиновка. Үтүө күннэр. Мин билигин кыыспыт этэн аһарда улахан үлэлэр таххыбыттара дьэргэнэн көннөрүөхпүн баҕаран кырдьык страницатынан улахан үлэлэр эн суруллаллар курдук улахан кинигэлэр таххаллар курдук буолбут кинигэ халыҥынан чарааһынан суолтата быһаарыллыбат ол ол чуолкай уонна ол кыра даҕаны үлэ дьиҥ ис хоһоону этэр буоллаҕына, бу хайа да халыҥ халҕан саҕа кинигэлээҕэр суолтата улахан. Мин бу кинигэни олох сибилигин көрдүм, арыйталаан көрдүм. Олус интэриэһинэй өттүттэн, кэрэхсэбиллээх өттүттэн көрдөрүллүбүт кинигэ быһыылаах диэн иҥэн-тоҥон үчүгэйдик ааҕыллыа, өйдөнүллүө. Онно мин бу истэн олорор дьоннорго туһаайан этиэм этэ биһиги бу Дирбиэн Дарбаан диэн Ойуунускай тылларынан эттэххэ, Дирбиэн Дарбаан олус сороҕор улахан буоллаҕына киһини күлүктүүр. Автора көтөрү күлүктүүр. Кини туһунан иҥэн-тоҥон өйдөбүл чинчийии отой суох. Олох малтаччы этиэххэ наада. Бу, бу билигин эрэ ити Олег кинигэтин тахсыбытын кэннинэн бу билигин эрэ иҥэн-тоҥон ырытаар. Урут буоллаҕына дьэ барыта тус-туһунан билсибитэ. Ойуунускай буоллаҕына бастакы нүөмэрдээх коммунист, республиканы тэрийбит киһи. Онон кини олох непререкаемай авторитет партийнай система аһаҕана олох кэтэнэр этэ буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына дьэ үгүстэр туттунан кини туһунан чинчийиини үлэни оҥорбокко хаалбыттара уоннаттан ИГИ диэн институт гуманитарных исследований аатырар. Урут институт языка и литературы диэн этэ. Ол буоллаҕына суруйааччылар кистии-хаба уһун тыллаах суруйааччылар этэллэригэр диэри КГБ идеологическай отдела диэн ааттыыллар этэ. ити институту. Онно Ойуунускайы дьэ улаханнык туругурпатах биир алдьархайдаах киһи баар этэ. Ол киһи дьэ саба баттаан кими даҕаны чугаһаппакка олорбут. Инньэ гынан олох буотун бу 80 сылга диэри Ойуунускай олох сабылаах курдук буолан олорбут. Онон наһаа улахан учуонайдар, чинчийээччилэр ити кэмҥэ чинчийиэхтэрин сөп этэ гынан баран олох кими да чугаһаппатахха олорбут. Онтон бу бириэмэ ааспытын кэнниттэн эмиэ арааһынай үөһэ таҥнары сыаналааһын билигин булан олох мин чахчы этиэхпин наада. Ойуунускай олох иҥэн-тоҥон олох чинчиллэ илик. Аны биир санаабын этэбин бу Сэмэн Дайыалбарахан кэпсэтиитинэн Кулаковскай уонна Алампа ити улахан тылбаасчыттарга тиксэннэр наһаа уһулуччу тылбааһынан улахан аан дойду билиниитин ылбыттара. Оттон биһи үөскэбитин буоллаҕына кимнээх тылбаастаабыттарый? Бу мин курдук били улахан дуоһунастаах эмиэ күөдүүр дьоннор олор биллээн урут кинилэр тылбаастар суруйбуттара. Бүттэ Ойуунускай сабыллаах хаалбыт. Онон Солоухин курдук уһулуччулаах тылбаасчыттар илиилэригэр киирбэккэ хаалбыт. Онон Ойуунускайы сыаналааһын ити кэмҥэ улаханнык ол охсуу буолбута. Кини достойнай тылбаасчыты кэмигэр көрсүбэккэ. Бу чыын соло государство өрө тутуута диэн бииринэн үчүгэй курдук, иккиһинэн балаҕа дьэ ити күлүктүүр буолар эбит. Бу Ойуунускай хаамыы улахан киһилэрэ уонна элбэхтик бэчээттэниэ. Онон аны туран тылбаас урут наһаа улахан гонорардаах этэ. Инньэ гынан дьэ оннук киһини биллэн турар былдьаһа-былдьаһа тылбаастаан онон посредственнай тылбааһынан баран хаалбыта диэн этиэхпин наада. Билигин ол туһунан биһиги толкуйдуохпутун наада уонна кэккэ биричиинэлэринэн эмиэ билэргит курдук Ойуунускай кинигэтэ тахсыбатаҕа тойук буолла. Онтон билигин даҕаны ол сылбыт туола илик, били хаайыыга ууруллубут киһи курдук ол сыла буола илик. Ол сыла туоллаҕына босхолонноҕуна дьэ Ойуунускай кинигэтин көҥүл таһаарар буолуо. Кинини көҥүл тылбаастаан иҥиннэ. Ити сүрүн биричиинэлэрин мин эттим. Ол туһунан эһиги дьэ таатталар толкуйдаа. Николай Алексеевич махтал. Мин манна этиэхпин баҕарабын ити тылбаас чааһыгар бу 2021 сыллаахха поиска золотого зерна диэн Альбина Андриановна биһиги сахабыт литературатын биир бастыҥ тылбаасчыта Платон Алексеевич айымньыларын үксүн тылбаастаан таһаарда. Альбина Андриановна баар да манна туран көһүн эрэ. Альбина Андриановна баар да. Сүрдээх үчүгэй кинигэ таҕыста. Нууччалыы тылынан Платон Алексеевич уус-уран айымньылара кэпсээннэрэ, бүүс-бүтүннүү оннооҕор Доргундап Ньукулай курдук улахан айымньыта эмиэ тылбаастанан таҕыста. Онон Альбина Андриановна, эйиэхэ барҕа махтал буоллун! Тыл, тыл бэриллэр саха норуодунай поэтыгар, Саха сирин суруйааччыларын сойууһун бырабылыанньатын председателгэ Наталья Ивановна Харлампьева. Күндү Таатта дьоно-сэргэтэ! Суруйааччылар бүгүн бары манна мустубут сүрдээх үчүгэй курдук. Лена Васильевна туһунан бүгүн оттон арааһа үчүгэйдик кэпсэтиэхтээхпит быһыылаах. Ойуунускай аатын үйэтитии, кини айымньыларын таһаарыы, кини туһунан чинчийиилэр тустарынан Николай Алексеевич Сүрүһөп эттэ. Ол былыргы үйэттэн кини бастаан норуот өстөөҕө буолан чинчиллибэтэҕэ, онтон аата тиллибитин кэннэ аны ол кырдьык олох даҕаны өстөөҕүнэн ааттыһыллыбыт киһи кинини сабардаан кими да чугаһаппатаҕа. Билигин даҕаны ол ситуацияттан тарҕанан баран иһэр, ону бары бэккэ билэ сылдьаҕыт. Онон тоҕо көтөн бу Лена Васильевна бу кинигэни кыра лоскуй хаҕа курдук кинигэ гынан баран олус улахан суолталаах кинигэ таҕыста дии саныыбын. Биһиги суруйааччылар орто бэйэбит кыахпытынан Ойуунускайга үлэлии сатыыбыт. Бу ордук Семен Андреевич Попов бэйэтэ санаатынан булан-талан элбэх кинигэни таһаарда, саҥа арыйыылары да оҥордо. Уонна биһиги оттон хайа эрэ өттүттэн харса суох буоламмыт ити 2015 сыллаахха Россияҕа литература сыла биллэриллибитигэр бу Олег Гаврильевиһы көрдөһөммүт кини суруйуон сөптөөх диэн ылыннараммыт Олегпыт да эмиэ иһин харса суоҕа эбит сөбүлэһэ турбута. Тоҕо диэтэххэ Ойуунскай туһунан суруйар олус уустук уонна сорохтор ити ол Олег Гаврильевич үлэтин сирэр курдуктар, туох да сонуна эппэтэх, барыта уруккута диэн бэйэ ону да түмэр дьыала дьыала этэ. Ону да оҥорор, ону да дьоҥҥо тириэрдэр, онно даҕаны приоритетын булан таба тайанар үрдээх улахан дьыала этэ. Онон ити кинигэ чахчы олус улахан суолталаах уонна интэн салгыы өссө элбэх туох эрэ тахсан кэлиэ диэммин мин тус бэйэм эрэнэбин. Уопсайынан, кини айымньыларын үйэтитии туһунан, кини айымньыларын саҥаттан нууччалыы тылбаастааһын туһунан мин санаабар былаас өттүттэн, государство өттүттэн туох эрэ улахан өйөбүл баар буолуохтаах. Оннуттан биһиги оннук курдук дьаһана сатыыбыт даҕаны онтукабыт ситэри олоххо киирбэтиттэн биллэн турар хомойобут. Ити билэргит курдук уруккута Бичик билиҥҥитэ айар кинигэ издательствотыгар саха классиктарын уонна народнай суруйааччыларын анал серията тахсан испитэ. Ол онно да туспа строканан үбүлээһин көрүллэр этэ. Ол Штыров хаҕана хаҕаламмыта. Онтон улам-улам уота күөһэ мөлтөөн билигин туспа строканан үбүлээһинэ көстүбэт диэн ааттаан бичиктэр улам-улам иннэ тахсар кинигэлэри чарааһатан-чарааһатан, синньэтэн-синньэтэн олох даҕаны сүтэр симэлийэр күнэ кэллэ быһыылаах диэн 126 том онно былааннаммыта, онтон бүгүн 70 эрэ таҕыста уонна ол оннуттан Ойуунускай биллэр биричиинэлэринэн өссө олохто тахсыбакка сылдьар. Ити биллэн турар олус улахан хомолтолоох дьыала уонна иннэ биһи бары түмсэн үлэлиирбит наада дии саныыбын. Онтон Лена Васильевна буоллаҕына ааспыт сылга киниэхэ улахан улахан үөрүүлээх сыл буолла. Кини саха норуотун суруйааччытын аатын ылла уонна Отурбаҕа үскэ биһиги иһин сылларга сылдьыбыт үлэлээбит дьоннорбут ону норуодунай аатын ылыы диэн манан дьыала буолбатах, ону норуот үчүгэйдик өйдүүр, бу манна олорор дьон үчүгэйдик өйдүүбүт. Оттон ол киирсиитэ, тахсыыта, сүүрүүтэ-көтүүтэ ордугар олус сылаалаах уонна элбэх ол-бу эрэйдээх буолааччы. Оттон Лена Васильевна Слепцова Куорсуннаах бу манна олох туох да ыарахан ыарахаттары көрсүбэккэ үргүлдьү ааста диэххэ сөп. Биһи бэйэбит соһуйуохпутугар дылы. Ол ол кини талааныттан, кини бу литератураҕа үлэтигэр сыһыаныттан уонна сиэриттэн тутулуктаах дии саныыбын мин. Өссө төгүл эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ Елена Васильевнаны. Уонна бэйэбинэн да билэбин уонна ити бэлиэтии да көрдөхпүнэ. Народнай аатын ылар бу ааттарга сүрдээх ыарахан дьыала. Народнайдара маннык суруйар эбит дуу диэхтэрэ диэн ручкаҕын ылан бараҥҥын илииҥ тардар түгэнэ эмиэ баар буолар эбит этэ. Аамай хаҕаланыытыгар бу ааты ылбыт кэннэ ону бу Лена Васильевна сүр баттаппата уонна былааннаммыт үлэтин оҥорбутун курдук оҥоро сылдьар ити алдьархайдаах улахан поэма суруйда, сүрдээх дириҥ философскай ис хоһоонноох айымньы кинигэ буолан таҕыстаҕына көрүөххүт уонна этэргэ дылы биһиги биһиги литературабытыгар, биһиги поэзиябытыгар бу кэрчик кэмҥэ биир улахан бэлиэ айымньы буолар сибикилээх. Уонна ол быыһыгар бу кинигэни оҥордо, бу кинигэ буолла ити этиллэрин курдук кыратын көрүмэҥ, бу кинигэ үрдээх улахан суолталаах кинигэ. Тоҕо диэтэххэ, бу Платон Алексеевич төрдүн-ууһун туһунан маннык иҥэн-тоҥон ситимнээн суруйуу өссө суох да курдук мин билэрбинэн. Инньэ гынан бу кинигэни мин санаабар тиксибит киһи барыта этэргэ дылы сотору-сотору хостоон таһааран ааҕар, көрөр кинигэтэ буолуо дии саныыбын. Онон бу үлэтигэр биһиги Елена Васильевнаҕа махтаныах эрэ тустаахпыт. Уонна этэргэ дылы, кини эмискэ киһини соһутар гына ханнык эрэ темалары таба тайанар уонна олохтонуу чугаһаан үлэлиир үлэлиэн сөбө суох курдук саныыр темаларыгар чугаһыыра. Ити кыра тыгын тылбааһа эмиэ сүрдээх ураты үлэ, атын атын хаачыстыбалары эрэйэр, атын дьаһаныыны эрэйэр үлэлэр. Ол онно барытыгар кини киирсэн уонна ситиһиилээхтик үлэлээн иһэрин мин сүрдээҕин үөрэбин. Уонна этэргэ дылы, суруйааччы сойууһун үлэтигэр норуот суруйааччыта диэн киһи биллэн турар санаатын дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр бары түгэннэргэ кыттар киһи буолуохтаах буоллаҕа дии. Ону бу Лена Васильевна оннук киһи уонна биһиги бу сойуус үлэтигэр хамнаһыгар үрдээх элбэх үлэни көрсөр, ол бэйэтин санаабыт, толкуйдаабыт улахан былаанын таһынан биһиги киниэхэ мин ырааһынай тылбаастары хара түспүтүнэн биэрэбит, тылбаастатабыт, хайыыбыт атын омуктар кинигэлэрин тылбаастарга биһиги антологиялары таһаарабыт, кинилэр биһиэнин таһаараллар, олорунан үлэ элбэх буолааччы. Ону кини хаһан да аккаастаммат. Онон бу дьонун-сэргэтин иннигэр Саха сирин суруйааччыларын аатыттан, управлениетын аатыттан Елена Васильевнаҕа улахан махталбын биллэриэхпин баҕарабын уонна бу награда кинини эккирэппитэ ыраатта уонна тиксибэккэ сылдьыбыта. Бу бүгүн дьонун-сэргэтин ортотугар араа туттарыллардаах быһыылаах. Ол иһин иһин тэрээһин бөҕөтө ааста. Москваны Москваны мигин ол гынан баран ситэрбэккэ сылдьыбыта. Юбилейный знак Республики Саха-Якутия 100 лет Якутской АССР вручается Слепцовой Елене Васильевне Корсуннах. Махтал Наталья. Наталья Адамовнаҕа ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Уонна дьэ тыл этэрин көрдөһөбүн саха народнай суруйааччытыгар Былатыан Ойуунускай Платон Ойуунускайга анаан элбэх үлэни оҥорбут Семен Андреевич Поповка Сэмэн Тумат. Бүгүҥҥү доҕордор Таатта күннэрэ ыытыллаллара олус үчүгэй. Ольга Николаевна тутаһылаахтаата сүрдээх кылгас академическай даҕаны даҕаны даҕалаах ити курдук чуолкай уонна кылгас буолан баран билэн улаханнар буолбута. Ольга Николаевналаах буоланнар кытаахтар олорно олороммут дьон адам даҕалаахтаахтар. Бэйэҕэ тэрийбитэ таҕыста сүрүтэ сылдьар киһи, бэйэтин үөрүүтүн көтүгүүтүн үлэтиһэ сылдьар киһи бэйэтинэн кэлэн кыттара олус улахан. Онон дьэ Таатталар көмүскэллээхтик, онон дьэ Ольга Николаевна суруйуута баарын тухары эһиги көмүскэллээх буолуоххут диэн Онтон туран дьэ алтыбыт туһунан эттэххэ. Биһиги балтыбыт Елена Васильевна биһиги улахан доҕорбут, табаарыспыт. Элбэхтик айаннаах илдьэн сырыы сырыттыбыт, айан айаннаатыбыт. Ол тухары кини биһигиттэн үрдээтик үрдээн иһэр. Тугунан диэ? Кини айымньытын ханаан күлэн бары этапаны айанныыр. Бары этапаны айанныыр. Инники туохха олоҕуран этээн диэтэххинэ, биһиги араас кэмнэргэ дьуһугайдарбыт быһыта-хайыта охсулланнар, мөҕүллэннэр-этиллэннэр, улахан дириҥ арамааннар бэйэм биэрбэккэ хаалбыт буоллахтарына, саха интеллигенциятын отут сыллардааҕы сорун-муҥун трагедиятын туһунан Аан Талба диэн арамааны аан маҥнай абаҕата киллэрэн туран суруйбут киһинэн быһыытынан буолла. Литератураҕа ити көлүөнэни кини олохсутта, кинилэр иэдээннэрин трагедияларын аан талба түстэҕинэ норуот хайда буолар эбит диэн холобуру көрдөрдө. Ити улахан эмиэ этап. Аны туран биһиэхэ олох кыайан тугунан даҕаны кыайан суруллубакка турар биир улахан аһаҕас миэстэлээх этэ. Ол тугу диэтэххинэ, биһиги элбэх дьоннор Аҕа дойду Улуу сэриитэ сылдьыбыттара. Ол онон баара күүтүрэн, компьютерынан иҥнэн кэлэн бараннар кыра сээнинэн, кыра кэпсээннэринэн олох сорохтор олох даҕаны фронтугар олохтон суруйбакка хаалбыттара итинтэн. Ону биһи кыыспыт арамаанынан биһи тыыннаахпыт диэн арамаанынан биэрдэ. Онон биһи курдук икки улахан көтүтүллэн хаалбыт уонна өйбүтүн-төйбүтүн тутан өссө онно киирэ илик икки улахан этаппытын бу Елена Семеновна, Елена Васильевна кинигэлэринэн таһааттаата. Биһи итиннэ махталлаах буолуохтаахпыт. Эйиэхэ Билигин Ойуунскайы анаан көрдөххө, олох Ойуунскай аймахтарын, дьонун-сэргэтин кытары алтыспыт көлүөнэ бу бары бүтүннэн олорор сөп. Көлүөнэ эрэ көлүөнэ солбуйсуохха кэлиэххэ буолла. Ол гынан баран биһиги иэспин төһө диэри төлөөн иһэбитий? Төһө диэри хорутаммыт биһигини туохтаан олохсутан эбитин диэҥҥэ биһиги бэйэ кэлэр эттэххэ куһаҕаны оһохтук үлэлээн-хамнаан иһэбит диэн Биһи Елена Васильевич хайдахтаах курдук далааһыннаах туттахтаата, абаҕатын тайаанынан даҕаны сырдатта, хоһоонун сырдатта, уонна ити этэрэ, дааһаа тюльпаннаах чараас алаадьы аҕа кинигэлэр кинигэбин сүрэхтиибит диэн. Ити алаадьы аҕа буолбатах. Ити иһэ истээх, буора буолахтаах кинигэти. Уонна туран үчүгэйэ баар Бу иннинэ Ойуунскай туһунан бэчээккэ тахсыбыт иҥнээбиттэри суруйан суруйбутун барытын онно төрдүн булларан бэйэтин аймах аан киһи быһыытынан тулхадыйбат былааһыныгар киллэрэн ити Ойуунскайы төрдүн ууһун саптаппыта олох биһиэхэ саха норуотугар кэрэстэмииннэй кинигэ буолар кэскиллээх. Абакката баар ити аһынан тахсыбыттар. Онон Елена Сергеевна аччыктаах үчүгэй кэргэнэ олохсутта. Онон аһанаан көрдөхпүнэ, Елена Васильевна олус үчүгэйдик хорсуннук үлэлээн иһэр. Тугу тутар да барыта кинини ыйааһыннаах. Тугу тутар да барыта кинини саҥа. Вера Давыдованы хайдах курдук хостоон таһаарда. Уонна бу Елена Васильевна үчүгэйэ баар. Бэйэтэ эспэдииссийэлэргэ сылдьан ити 30 сыллардааҕы интеллигенцияларын кыһалҕатын билистэ. Сылаппыыр турбу сиргэ тиийэ сырытта. Вера Давыдовалаах дойдулар иһин тиийдэ, олох олорбут үлэлээччилэргэ тиийэ сырытта. Аны таһан суола арыллан иһэбит. Манна кэлэн дьэ ол сылдьа кэлэн баран кэпсээн истэҕинэ сотору буолбата. Ол Ойуунскайдаах олорбут дьиэни көтүрбүттэригэр акылаатыттан Ойуунскай туһунан ол арасыруйа киһи билэтээһинэ көс дневнигэ көстөн кэлбитэ. Эмиэ онон бу Елена Васильевна хайдах эрэ ити туох ээ архыып, сурук-бичик аһыллар киһилээх аһыллар киһилээх. Киниэхэ дьэ үчүгэйдик аһыллар. Миигин буоллаҕына биир киһи эҕэрдэлээбитэ. Туохха эҕэрдэлээтэ ити? Дьэ, мин эҕэрдэлиибин диир телефонунан. Туохха? Эн Колокольскай көмүллүбүт көмүллүбүтүн туһунан докумуону булбуккун диэбитэ. Мин ити тэтэрээти уонна көрбүтүм уонна миэхэ аһыллыбатаҕа. Ити курдук, ону ити биһи төрүттэрбит, биһи оҕо дьон барбыт. Хайда эрэ. Үчүгэй аһыныыр дьоҥҥо, эттэнэ-хаанына кинилэргэ билиннэр дьоннорго, кинилэр тустарынан үчүгэй норуокка тиэрдиэн да баҕалаах дьоннорго көмөлөһөн кыра-кыратык арыллан биэрэллэргэ хайдах диэн мин хайысханы этиэхпин баҕарабын. Ити курдук санаан туран, Елена Васильевнаны мин бүгүн күнүн улахан да диибин. Уонна Таатта дьоно барахаттар тигинээх кэлбитигэр олус үчүгэй. Көлөнө көлөнө олорон бары илин араас присутствиета бары баарбыт. Онон иһэ харахха тутуһан өссө балтыбар биир кинигэни аҕалбытым сыл ону биэрэ бараммын Ана киһи Мин таайым Дмитрий Семенович туһунан кинигэ таһаарбытын биэрбитим. Ону кини миэхэ ол туһунан санаатын эппитэ. Аны билигин кини бииргэ да быраата Андрей Новгородов олох ытыллыбыт олоҕун туһунан бу таатталар эһи күтүөккүт ээ. Алдьарда олоҕун күтүөккүт буолаары буолар. Миэхэ да аатын аатырбакка аатын ааттаан диэн тураммын эһиҥэ сирэйдээн Ильинов сина туттарбыт Аны күһүн сыалаах-арыылаах, кураалардаах, биэлэрдээх кыстыкка киирэргит туһугар. Үчүгэй эҥэрдээх буолар Семен Андреевичка итии истиэҥ махтал. Дьэ, аны билигин истиэххэйин саҥа ырыаны. Саҥа ырыабыт аата ровно бу кинигэбит курдук Былатыан диэн ааттаах. Эһиги болҕомтоҕутугар Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын артыыһа Иннокентий Огочонов толоруутугар Былатыан, Николай Пахомов тыллара, Валерий Данилов матыыба. Кэмнэрин тупсарыы уһугар Сүрэхпин хостообут Бары дьон дьылҕатын туһугар Дьэбиннээх хастыылыы турбутум Эрэли күтэбин өлүөмэ Суол сиэмэ Куттарыам өссүөммүн уунан эрэбин бүтэйик өлүөҕэ Ыталыыр улаатыы тэниэҕэ Эрэйдии көһүөлэ Төлүөҕэ суттан тэҥэ таас бэлиэҕэ Суттан тэҥэ таас Елена Васильевна бу бүгүҥҥү кинигэ презентациятын идэтигэр бэлиибин. Уонна бу манна кэлэн турарбыттан бу Ытык Таатта сиригэр дьонугар бу ырыаны бастакыбын улахан сыананы хатылаатым, наһаа долгуйдум. Айылгыта автолары уонна бу Лука Алексеевич Ойуунскай туһунан кэпсиир буолуохтан мин кыратык эмиэ сыһыаннаах олус киирдим. Тоҕо диэтэххэ мин пост-пост-пост эбэн туналҕаннаах ньуурдаах Туйаҕа Махотинары бу тугун олоҥхотун кинигэтин бу аҕыйах сыллааҕыта булан ылбыппыт. Ол буолар буоллаҕына мин хос-хос эбээм мотуруоһа кэпсээнэ кинигэҕэ туһунан ол мин кини хос-хос-хос сиэнэ буолара. Ытык Таатта сиригэр дьонугар итии сымнанда буолуохтааҕыттан айар талааннаах дьоҥҥо тааттыктара уруйдаах буолбут улахан талааннаах дьоннор кэлэ курдук алгыс тылын эттэҕим буолуо. Махталым Иннокентий, бүгүн биһи эйиигин бэйэбитигэр арыйдыбыт. Наһаа да үчүгэй куоластаахпыт да. Просто үчүгэй ырыа, махтал. Эн айар аартыгын олох өссө да киэҥник арылла турдун диэн Таатта дьонун аатыттан алгыспытын тиэрдэбит. Ити үрдээх интэриэһинэй историяны этэр Иннокентий Матурона диэн Үөһээ Бүлүүтэ да Үөһээ Бүлүү Ороһу. Үөһээ Бүлүү Ороһутугар биир бабушка олорбут. Бу бабушка өлбүтүн кэннэ ол тугар киирбиттэрэ, ампаарыгар киирбиттэрэ биир сундук турар үһү. Ону туох да оҥоһуйар. Ону сундугу арыйбыттара, онно арай маннык түгэҕэр суулаах туоҕа ыһытар үһү. Ону дьиктиргээннэр ылан көрбүттэрэ, Ойуунускай Туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо диэн аан маҥнай таххыбыт кинигэтин бу бабушка барахсан хаһааммын сытыарар эбит. Онон махтал эн эрэҕэ. Бу ырыа ааптара Николай Пахомов диэн бу залга баар диэтилэр. Бааргын доо. Баһаалыста, баһаалыста биһиэхэ чугаһаа. Эҕэрдэлиибит саҥа ырыаҕына Уонна Николайга эмиэ бэйэбит кинигэбитин бэлэхтиибит. Хаммахта. Салгыы барабын тыл этэригэр көрдөһөбүн Саха Республиката социальнай харалтатын үтүөлээх үлэһитигэр, Государственная служба бочуоттаах үлэһитигэр Антонина Петровна Сивцева. Биир дойдулаахпыт. Ытыктабыллаах Елена Васильевна, Николай Алексеевич, Наталья Ивановна уонна бу куруутун Таатта диэн тылы иһиттэхпинэ, Таатта киһитин туһунан иһиттэхпинэ, күрэхпин халаанньатар биир дойдулаахтарым Таатталар. Мин бэйэм ийэбинэн Ытык Күөлбүн, аҕабынан Чөркөөхпүн. Ити хайдах эрэ бүгүн бу Былатыан Ойуунускай аатын сүгэр биһиги литературнай музейбыт бүгүн саамай кылаан бырааһынньыктарыттан биирдэстэрэ буолар дии саныыбын. Елена Васильевна. Тоҕо диэтэххитинэ, сүрдээх истиҥ кэпсэтии уонна хайдах эрэ Елена Васильевнаттан чиэрэстээн үөһээ били Тыгын оҕо үөһээттэн кэлэн принц түспүтүн курдук ханнык эрэ сулустан кини эмиэ кэлбит генетическэй кодтаах биһиги кыыспыт быһыылаах диэн сэрэйбиппит ыраатта. Онон оттон парень красном сказал, парень красном эмиэ тугу эрэ санатта диэн биһиги үлэбитигэр күннээҕи тыллаахпыт. Туох эрэ наһаа үчүгэй үөһэттэн абыска киһи наһаа тугу эрэ бүтэрээри, ситэрээри гыннаҕына Хантан эрэ туох эрэ анныттан күөрэс гынан кэлэн ситэрэн биэрэр идэлээх үчүгэй дьоҥҥо, творческай дьоҥҥо да, ону биһи этээччи парень красном эттэр аата кини көмөлөстө диэн. Онон оттон бу бүгүҥҥү күн бу кинигэ биһирэмигэр күүрдээҕин диэн мин астынан тураммын бу манна микрофонна ыҥырбыккытыгар махтал. Елена Васильевнаны кытары мин аан маҥнай сибээстэспитим. Ити наар судаарыстыба үлэтигэр күнү быһа наар хайдах эрэ эйгэҕэ театрга да сылдьыбаккын, киэһэ 9 чааска дылы көрүллэр түннэрэ буолт наар судаарыстыба үлэтин үлэлиир кэмҥэ хайдах эрэ итинник аһаран хаалбыт, аһаан хаалбыт кэмҥэ ким Надежда Семеновна Толбонова миэхэ эттэ, Ойуунускай этим Пушкин музейыгар бүгүн аан талҕа биһирэмэ буолар. Ити Куорсуннаах дьиҥ кыыһы билэҕин дии, наһаа үчүгэй хантан эрэ үөһэттэн кэлэн курдукпут, ити биир дойдулаахпыт Чөркөөх эҥин это билэбин буоллаҕа диистэбин. Онон биһи аан маҥнай дьэ иккиэн Надежда Семеновналыын аан талҕа туоҕар бардыбыт, биһирэмигэр бардыбыт. Библиотекаҕа ону олох чугастан бу курдук Елена Васильевнаны ол онно эрэ мин көрбүтүм уонна туох кинигэ атыылаһан бараммын ол аан талҕаҕа илии баттатан бэлэхтэппитим. Онуттан ол биһирэмтэн ыла олох бу кинигэни аан талҕаны хара маҥнайгы Баһылыкаан алааска сылдьар уолаттар уже күөрэгэй ырыалаах аһыҥка дыгыныр тыастаах хайыҥа алаастан саҕалаан Мин кини талаанын, кини суруйуутун бэйэбэр аспытым. Онон оттон бу аан далга кинигэни хара маҥнайгы букватыттан кэлбитэһигэр дылы харах уулаах бүтэрбиппин наһаа өйдүүбүн. Туох баар кинигэни барытын бэйэбинэн бу Ытык Таатта иһиригэр били сарсыарда бандьыыттар үрүҥнэр киэһэ кыһыллар диэн кэмҥэ барытын кини кинини цветной киинэ курдук көрөҕүн бу аан талҕаны. Онтон ити Соловкинын игин бүтүөнэргэр игин бардыгар оччолорго уже Лена Васильевнаны кытары билсэн, ыкса билсэн, хайдах эрэ хаһан эрэ бииргэ төрөөбүппүт биир дьиэҕэ, биир тэлгэһэҕэ олорбут киһи курдук били кэпсэтиибит таатталыы тылбыт буоллаҕа дии, вот такие эмиэ оннук уратылаах буолар эбит. Таатта онтон биһи тыыннаахпыт диэн кинигэ роман сир диэнтэн саҕаланар. Сир барахсан иэйэр, сир барахсан оҕолорун сэриигэ ыытар, сир барахсан кэтэһэр, Өлүөнэ барахсан барыта баар. Ити Елена Васильевна творчествотыгар бэйэтэ творческай киһи буолан циркаҕа артыыстаабыт иҥин киһи буоллаҕа дии. Ол иһин буолан хайдах эрэ биһи эмиэ ханна эрэ культпросвекка мин эмиэ үөрэммитим хоровой дирижированиеҕа Кини эмиэ ону бүтэрбит. Онтон аны мин Ленинградка институт культуры бүтэрэбин, эмиэ бэйэм творчество оҕус киһибин. Онтон чуолдук туохтаан, оттон-мастан тардыһан, хайдах эрэ билсэн киирэн барбыппытыгар биһиги аны биир алааска дьиэ бэгэнэлэрбит, биһиги саппыйаларбыт. Онтон аны сиэттиһэн бараммыт Елена Васильевна миэхэ этэр, мин ити саппыйа анныгар баар алааска олох комплекс көрөбүн диир. Онон ол комплекска мемориальный комплекс просвещения диэн ааттаах. Онтукабытын дьэ биһи кумааҕыга уруһуйдуу уруһуйдуубут, сиэттиһэн бараммыт ити ритуальнай маҕаһыыннары кэрийдибит, маҥан мрамор көрдөөбүт. Онтон хантан эрэ харчы көрдөөтүбүт. Чэ онтук хайдах эрэ итинник бииргэ баҕайы буолан хааллыбыт. Манна ким баар этэ? Мааны көрбүтүм ээ. Урукку дьаһалта дьоно телефоннас да телефоннас уруһуйдаан уруһуйдаан хайаан даҕаны баар буолуохтаах муосталаах уонна ардахтан хаартан тыалтан харыстыыр именно поэтическай бу проза ааҕар ааҕыылар күннэрин оҕолор кэллинэр, суруйааччылар кэллинэр, манна ырыаһыттар кэллинэр диэн онно тоҕуоруйар уонна обязательно арыллыбыт кинигэҕэ Саппыйаҕа Дьэбдьэкиэй. Ийэм уҥуоҕар диэн бэстиэнэ хоһоонноруттан биирдэстэригэр Былатыан тыллара Ийэм Дьэбдьикэй уҥуоҕар диэн хоһоонуттан көмүһүнэн суруллуохтаах уонна онно чернильницаҕа куорсуннаах перолаах туох баар буолуохтаах уонна ыраахтан көрдөхпүнэ олох үрүҥ чимэчи буолан көстүөхтээх диэн ити Лена эппит тыла олох киһи хайдах эрэ дууһатын, сүрэҕин, быарын ортотунан киирэр. Онон оттон биһиги саныыбыт, хаһан эрэ Таатта Хаппыйатын аллара өттүгэр куруутун ити баран иһэн көрөбүт, Михаил Михайловичтыын эмиэ кэпсэтэбит. Мин боту дьэ 100 тыһыынчаҕа волонтердары ыыта сатаатым, игиннээтим республикаттан ол олбуор оҥоһуллуутугар игин диэн. Он ол санаа быстыбатын уонна оттон бу Таатта дьоно баарыгар ити хайдах эрэ ити чопчулааһын именно просвещение мемориальный комплекса, потому что сурук-бичик, литература, поэзия мантан тахсыбыт этитэр гына диэн хайдах эрэ ити ис хоһоонноох. Тапталар барытын билэҕит. Онон итирдик уонна оттон 60 сыл анараа өттүгэр мин туоҕу Чөркөөх музейын, ой, Чөркөөх таҥаратын дьиэтин анныгар оҕо сааспын Чөркөөххө кэлэммин ыытар этим. Мэтим Испиэн оҕонньор балаҕана эһэм өлбүт балаҕана итиннэ баар этэ аллара Араспаанньабыт Миронов Испиэн оҕонньордоох билэргит буолуо ээ. Миронов Испиэн кэргэнэ мин эһэм двоюроднай туоҕа эдьиийэ быраата балта буоллаҕа дии, ол иһин мин кинилэргэ оҕо эрдэхпиттэн кинилэргэ кэлэн мин курутун сылдьар этим. Онон ити таҥара дьиэтин туһунан бу поэмаҕа баар Чөркөөх таҥаратын дьиэтэ. Сүрдээх интириэһинэй кинигэни мин уже сыл ааспыт сыл бүтүүтэ арыый арыый эрдэ этэ да туохха Лена телефоннуур уонна этэр Таатталарын барахсаттар Былатын туһунан кинигэбин түргэн баҕайытык хомуйа охсоннор таһаарбыттар Тоня диэн олох наһаа үчүгэйдик астынан кэпсээтэ бу кинигэ туһунан. Онтон ол кинигэ уже биһиги дьиэбитигэр кэллэ. Билигин мин кэргэним Степан Ефремович Сивцев бу кинигэни бүрүбүөттүү сылдьар уонна этэр Лена Васильевнаны наһаа киһи били поэтическай туоҕун иһин вообще наһаа өр киһи кыайан мээнэ ылбычча бөрүөттэммэт диэн аны историятыгар киирэн архивка эмиэ баран тугу эрэ туоҕун эрэ ситимниир, игинниир, чэ короче ол ону билигин нууччалыы тылга переводка сылдьар. Ити кинигэни перевод туһунан тахсыбытыгар уонна оттон биһиги хайдах эрэ биһиги кэлбит курдук Леналыын иккиэн биир таатталарбыт курдук, чөркөөхтөрбүт курдук, кэргэттэрбит вообще биир дэриэбинэлэр уонна оттон эмиэ мин Намҥа Сиипсэбэ диэн араспаанньаламмытым сотору биэс сыла биэс сыла эмиэ туолар. Онон оттон онно гынан баран дойдубун оттон куруутун син биир сахалыы тыл, сахалыы тыл урана, кини кэскилэ син биир хас биирдии Таатта киһитигэр баар. Онон оттон сайдыы бара туруоҕа диэн Ленаҕа ылан мин баҕарабын бу үөһээттэн генетическэй код кэлбитинэн билигин айар үлэҕэр сүрдээх киэҥи толкуйдуур бэйэм творческай толкуйдаах киһи быһыытынан хайа билигин тугу гына сылдьаҕын диэн ити Наталья Ивановна уже биһиэхэ кыратык сырдатан эттэ быһыылаах, туох эрэ үчүгэйи кэтэһэбит. Талаанын өссө сайдар кэлии турдун, онуохаҕа сирин-дойдун чөркөөҕүн Тааттан дьоно манна олороллор, эн баҕа санааларгын олоххо киллэрэ турдунар диэммин баҕа санаабын этэбин. Баһыыбалары. Антонина Петровнаҕа махтанабыт. Тыл бэриллэр Таатта улууһун социальнай политикаҕа баһылык солбуйааччытыгар Алена Гаврильевна Гуляеваҕа. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах бука бары бу Таатта күннэрэ диэн улахан тэрээһин аартыгын арыйар Елена Васильевна бэйэтэ эппитин курдук наһаа суолталаах, наһаа истиҥ тэрээһиҥҥэ кэлбит ыалдьыттар убаастабыллаах Елена Васильевна, Наталья Ивановна, күндү убаастыыр дьоннорбут, биир дойдулаахтарбыт. Бүгүн отон ити Таатталар Өрөгөйдөөх икки күннээх күннэрбит бастакыта бастакы күн аһаҕалана турар. Ойуунскай улуу убайбыт Былатыан Ойуунскай 130 сылыгар аналлаах тэрээһиннэртэн биирдэстэрэ буола турар. Елена Васильевна бу кинигэтин былырыын саас Өрөспүүбүлүкэ автономия, автономия тэрилтэ 100 сылыгар аналлаах триумфка улахан триумф уораҕайыгар буолбут тэрээһиҥҥэ бастакы экземплярдарын мин аҕалан редакцияттан туттарбытым дии. Аха. Онно маннык кинигэ таххыбыт диэн үөрэн-көтөн аҕалан туттарбытым. Наһаа суолталаах бу кинигэ автономия 100 сылыгар анаммыта уонна оттон биллэн турар государственноһы олохтоспут биир чулуу биһиги таатталар уолбут общественнай деятельбыт инники саамай биһиги таатталарга аартыгы арыйбыт уолбутугар анаан тахсыбыт кинигэ бүгүн бу Былатыан Ойуунускай 130 сылын көрсө биһирэмнэнэрэ наһаа улахан суолталаах. Оттон Елена Васильевна бэйэтэ айар тылы эмиэ өрө туппут киһи. Былатыан Ойуунскай чугас аймаҕа, сиэн балта. Таатталарга улуу суруйааччылар утуйан үөскээбит элбэх суруйааччылартан эмиэ тахсыбыт биир киэн туттар киһибит буолар. Онон Елена Васильевна бу үөрүүлээх күҥҥүнэн Таатта улууһа муниципальнай оройуон баһылыга Михаил Михайлович эҕэрдэ суругун ааҕан тураммын эҕэрдэ эҕэрдэ суругун ааҕан тураммын туттарарбын көҥүллэн бу маннык кылгастык этиэм. Эн бэлэхтээбит айымньыларын дьону сырдыкка, ырааска, үтүөҕэ угуйар, кынаттыыр аналлаахтар. Сахалыы уран тыл сайдарын туһугар ааҕааччылары сэргэҕэлэтэр сытыы суруйуулары өссө да таһаарыан, киэҥ хорутуулаахтык үлэлиэҥ диэн эрэнэбит. Инникитин тутуспут тэтимҥин ыһыктыбакка, айа-тута үлэлээ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Баҕарабыт дьиэ кэргэҥҥэр сир үрдүгэр баар бары үчүгэйи, үтүөнү, кэрэни, үөрүүнү-көтүүнү, дьолу-соргуну. Таатта улууһа муниципальнай оройуон баһылыга Михаил Михайлович Соров. Быйыл үлэ сылыгар аналлаах Таатта улууһун туруу үлэһиттэрэ хаартыскалара баар халандаарбытын туттарабыт. Уонна этиллэн ааспытын курдук, наһаа кыһалҕалаах олохтоох элбэх биһиги улуу дьоннордоохпут, наркомнардаахпыт. Онтон биирдэстэрэ Ананий Кононович Андреев архыыптан хостонуллубут улахан докумуоннартан оҥоһуллубут эмиэ наһаа сыаналаах соторутааҕыта күн сирин көрбүт кинигэни бэлэх уунабыт. Уонна Елена Васильевнаҕа өссө даҕаны чэгиэн туруктаах сылдьаҥҥын, биһиги Таатта улууһун өссө киэҥ сиргэ ааттата туруон, улуу убайгын үйэтитэ туруон диэн ис сүрэхпититтэн эрэлбитин тиэрдэбит. Алена Гаврильевна махтал. Тылы биэрэрбин көҥүллээн биһиги салайааччыбытыгар Таатта улууһун норуот айымньытын дьиэтин директорга Гаврил Гаврильевич Бурдыгиҥҥа. Була Лена Васильевна, күндү дойду дьоно, барыгытыгар Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин аатыттан уонна Таатта улууһун культура эйгэтин үлэһиттэрин бэтэрээннэрин ааттарыттан бүгүҥҥү Былатын диэн кинигэ биһирэминэн биһиги Лена Васильевнабытын ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит! Уонна ити Николай Алексеевич олус сөпкө эттэ. Кинигэ халыҥыттан буолбакка, ис хоһоонуттан диэн Автономия туһунан ити кинигэҕэ киирбитин аахтыбыт. Онно көрдөххө, баара баарынан дьэ уһуруллубут диэн анаат. Ити курдук аны буоллаҕына уһуруллубут барыта Лена Васильевна ссылкалаах, барыта докумуоннарга тирэҕирэр. Этэргэ дылы туох да мөккүөр үөскээбэт. Наһаа үчүгэй дии саныыбын, киһи итини ааҕан Биһиги Платон Алексеевичпыт саха автономията кэлиитигэр туох сүҥкэн кылааттааҕын уонна ревком уонна Сигнас бастакы салайааччытын быһыытынан туох үлэни бастакы акылааты уурбутун туһунан үрдээх чопчутук, кылгастык, биһиэхэ ыччакка, кэлэр көлүөнэҕэ тиийимтиэ гына уруллубут диэн бэлиэтиибин. Сардаана Ойуунская кинигэтигэр «Ааспыт күннэр-дьыллар» диэн ахтыы баар. Онно 19 кэпсээнтэн турар, ол ахтыыны суруйбут Платон Алексеевич бэйэтэ. Мин бэйэм Платон Ойуунскай аатынан Чөркөөх орто оскуолатын выпускнигабын, учууталынан Дмитрий Степанович Жеусов диэн Иван Павлович Жеусовтар чугас аймахтара талааннаах киһи биһигини учууталлаабыта. Манна элбэх киһи онно үөрэммиппит, бүгүҥҥү ыалдьыттартан. Инньэ гынан Платон Алексеевиһы сүрдээҕин билэбин дии саныыр этим. Ол эрээри ити ааспыт күннэр-дьыллар диэн бэйэтин ахтыытын ааҕан бараммын мин кинини саҥа билсии курдук санаабытым. Бүгүн манна бааллар ыччаттар, студеннар. Сүбэлиэм этэ, хайаан даҕаны бу Елена Васильевна Платон диэн кинигэтин, итиэннэ Платон Алексеевич бэйэтэ суруйбут «Ааспыт күннэр-дьыллар» диэн ахтыытын ааҕыахтаахпыт. Онно биһиги Платон Алексеевичпыт тугу толкуйдуурун туох туһугар ыалдьара сүрдээх үчүгэй дьэҥкэтик көстөр. Билэбит, Рязанскай эрий диэн аҕа куһаҕан этэ. Быраат убайын, аҕа уолугар. Платон Алексеевич бииргэ төрөөбүт убайын Никитаны бу политика, бу эрий кэмигэр бүтэрбитэ. Ону ол диэбэккэ, Кини киэҥ көхсүлээх ырааҕы көрөр уонна биһиги саха омугун туһугар кыһаллар киһи буолар. Ол туһугар туох баар оҕом барытын анаабыт киһи буолан туран, бу кинигэҕэ эмиэ бэлиэтэммит. Муус устар 102-битигэр 1922 сыллаахха автономия ылынылла илигинэ, ылыныллара биэс хонук хаалбытын кэннэ манифест диэн улахан докумуоҥҥа Уруй-уруйан илии баттаан, онно чилиэннэринэн Сидор Бараховтаах уонна ытыктар бары илии баттааннар, алтынньы бүтүүтэ ол манифест олоххо киирэн, утары сэриилэспит дьону барыларын бырастыы гынан, бырастыы гынары ааһан, туох баар Советскай Союз оччотооҕу биһиги автономнай өрөспүүбүлүкэбит бастаан атаҕар турарыгар Михаил Отооровтоох курдук, Оруоһуттар курдук уонна да атын чаҕылхай уолаттарбытын барытын Сэбиэскэй былаас салалтатыгар киирэн үлэлээбиттэрэ. Бу буолар, бу аны норуот бары эйэлэһэн бараннар токуйдаабыттар уонна аат иҥэрбиттэр. Сүрдээх үчүгэй тылы тупсуу диэбиттэр. Тупсуу. Тупсуу буолбута быйыл сүүстэн тахса сыл буолла. Биһиги саха омуга омук буолуохпутуттан ыла Тыгын Дархан ааттан туох баар киһи барыта баҕарбыт баҕа санаата. Сахалар эйэлээх бэйэ-бэйэбитин кытта эйэлээх. Ол ону этиспит киһи Платон Алексеевич Ойуунскай. Инньэ гынан кини бу уһуйааччытын ааһан, бастакы салайааччы буоларын ааһан, этэргэ дылы репрессия арыый иннинэ Верховнай Совет, СССР Верховнай Советин бастакы созывын депутатынан талыллыбыта. Кини тыыннааҕар бу тупсууну аҕалан, аҕаларга биһиэхэ эйэни аҕалан, бэйэбитигэр кыаҕы ылбытын дьон-норуот сыаналаан туран, Саха академическай театрыгар кини аатын иҥэрэн турар. Ол иннинэ биһиэхэ бигэргэппэтэх эрээри дьон тылыгар номоҕор баар. 1934 сыллаахха Саха театрыгар иҥиэн иннинэ дойдутугар Тааттаҕа Ытык Күөлгэ культура дьиэтин эмиэ Былатыан Ойуунскай аатын биэрэбит диэн быһаарыы ылбыт. Инньэ гынан Биһиги омук быһыытынан бачча тымныы, бачча аһылаас, этэргэ дылы кытаанах айылҕалаах дьоннор майгыбыт да сүрдээх кытаанах, кытаанахпыт, сэмэйбит, ону ол диэбэккэ норуокка сүгүрүйэр дьонноох буолар. Ол киһинэн кырдьык билиниллибит күн бүгүн кини аата биһиэхэ чолбон курдук, сулус курдук ол биһиги былатыаммыт буолар. Үрдээҕин Кинилэр биир дойдулаахтара буолан тураммыт, биһиги, таатталар, улаханнык киэн туттабыт. Уонна бүгүҥҥү кинигэни Елена Васильевна биһиги киэн туттар киһибит, норуотунан уруйааччыбыт, биир дойдулаахпыт таһаарбыккынан, баара-баара эппиккинэн Уонна космонавтика күнүнэн махтанан туран, эҕэрдэлээн туран махтал уругу итиэннэ эһэбэккэ дөлбөтүн ытыс тыаһынан тобуга туттарабын. Эрий. Гаврил Гаврильевич улахан буолуохтун. Уонна простые Анна Васильевна Николай Алексеевичка махтанахпын баҕарабын. Коллективка, литература музейыгар. Наһаа үчүгдүк бу Ойуунскай аатын сүгэр литература музейын коллектива бүгүҥҥү тэрээһини тэрийбиппитигэр бу манна Николай Алексеевич аха Линда Николаевна хомпуйааччы директорга Николай Алексеевичка бу Саха саарыннара диэн Гаврил Гаврильевич Петров хартыынатын биир хааны көстөр илгэ ыйаан дуу диэн кэннигэр махтар алгыһа баар ол онно ытыс гына тылын туттарабын. Онно эс мүнүүппэр ыҥырыылаахпын эмтэ. Онно диэхтээхпин хайаллар. Бу күннэр бүгүн арсын Таатта күннэрэ. Арсын 11 чаастан Былатын Ойуунскай аатынан Саха театрыгар биһиги Ойуунускай аатын сүгэр тэрилтэлэр мустаммыт бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥин түһэрсибит. Мантан ыла алтыа эбиппит. Ол курдук литература музейа, Саха театра, Ойуунскай аатынан аэропорт, Чөркөөх орто оскуолата, Чөркөөхтөөҕү государственность музей уонна Таатта народнай театра биһиги тэрилтэбит буолан, 11 чаастан Саха театрыгар сөбүлээн түһэрсиэхтээхпит. Бииргэ үлэлэһии туһунан, биһиги киһибит аатын үйэтитии туһунан диэн холуннаахпыт. Ол кэнниттэн тахсаммыт Былатыан Ойуунскай памятнигар эбэкки дөрбөтүн уурабыт уонна оһуохай буолуохтаах. Онон ытыктабыллаах биир дойдулаахтарбыт сарсын 12 чаастан Былатыан Ойуунскай памятнигар мустуоххайын, элбэх киһи, студент, сахалыы таҥастаах элбэх киһи кэлээри сылдьар. Ону бу историческай түгэҥҥэ тэҥҥэ кыттыһын диэммит Ыҥырабын уонна Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан кииҥҥэ киэһэ алта чаастан сарсын Мин туйгун норуотум айар күүс кыһата диэн ааттаах үрдээх үчүгэй концертнай программабытыгар ыҥырабын. Махтал! Билигин син босхолуубут, мин аэропортка баран дьону көрсөхпүнэ. Биһиэхэ бүгүн эҕэрдэ тылын этэ кэллэ биир дойдулаахпыт Елена Старостина, Хотун Арылы. Баһаалыста. Елена Старостина толоруутугар Степан Дадаскинов тылларыгар, Турсунай Аразбаева матыыбыгар «Мин кэллим Тааттаҕа». Елена Васильевна, дьылҕа дьоно, Кылгастык олох этиэхпин баҕарбын долгуйаммын Елена Васильевнаны быйыл наставник уонна педагог сыла дии. Онон мин Елена Васильевнаҕа махталым улахан мин айар үлэбэр улахан төһүү, сүбэһитим буолан эдэр сааспыттан бу баччаҕа дылы күн бүгүҥҥү ыҥырыллан бу айар үлэ абылаҥар эмиэ ситимнээбит наставнигым диэтэхпинэ ыыспатым буолан бүтүн мин бар дьон ортотугар эйиэхэ муҥура суох махталбын уонна тапталбын биллэрэбин. Ону кытары бу Наталья Ивановна Харлампьеваҕа эмиэ улахан махталлаахпын. Хас биирдии киһиэхэ бу дьоннору мээнэ көрсүбэт киһи аныыбын, онон бу суруйааччылар союзтарынаан бииргэ алтыһан Николай Егорович Винокуров Урсуннуун Москва курдук куоракка тиийэн бу Турсунай Разбаева ырыатын толорон казахтар норуоттарын кытта доҕордоһуу муостатын бу арыйарбытыгар эмиэ төһүү күүс буолбутун иһин киниэхэ эмиэ улахан бүгүн үгүрү-сүгүрү диэхпин баҕарабын. Дьоллоох буолун этэҥҥэ сылдьын. Махтал. Елена Федоровна махтанабыт. Бу экраҥҥа көстөр, клип көстөр. Бу ырыанан клип оҥоһуллубута, ону бу клибы оҥоруохха диэн этиини киллэрбитэ Елена Васильевна. YouTube каналыгар булан көрүөххүтүн сөп. Салгыы барабыт. Бу манна биһиги ыалдьыппыт, идэтийбит биллэр уус-уран тылбаасчыт, суруналыыс Альбина Андриановна Борисова олорор. Альбина Андриановна тыл этэргэр көрдөһөбүт. Тылбаасчыт киһи быһыытынан улаханнык тыл этэргэ үөрэммэтэх киһибин автор кэтиир сылдьар дьоммут биһиги били Виссарион Белинскэй эппитин курдук если вы любите театр то придите и убейте в нем если можете диэбиттэр Тылбаасчыт эмиэ ол курдук мин санаабар автор айымньытыгар эмиэ өлүөхтээх кыайар кыайар буоллаҕына то есть кини автор айымньыта аан бастаан көстүөхтээх автор айымньыта онно тылбаасчыт маннык хайда эрэ бэйэтэ көстүбэккэ биллибэккэ ол айымньы эппитин курдук ааҕааччыга тириэрдиэхтээх. Оттон мин бу бүгүн тылбаасчыт быһыытынан автордар Елена Васильевнаҕа туох диэн этиэхтээхпин. Бастатан туран, эҕэрдэлиибин. Конечно, бүгүҥҥү бу кинигэ тахсара, кинигэ ааҕааччыга көстөрө улахан көстүү буолар, суруйааччыга Ойуунускай туһунан очерк уонна поэма тем более диэххэ, оттон мин бу тылбаасчыт быһыытынан Елена Васильевнаны үлэлээбиппит. Бастаан хоһоону хоһооннорун тылбаастаабытым Елена Васильевна. Оттон бу кэлин ити романыттан быһа тардан тылбаастаабытым былырыын тахсыбыт кинигэбэр киирбиттэрэ. Онно эмиэ бу бары үлэ барытын наһаа үчүгэйдик кэпсээтигит, эттигит. Мин эмиэ онно холбоһон туран туох диэбитэ. Кинини тылбаас автордар эмиэ биллэн турар араас буолаллар. Кинилэр айымньылара эмиэ киһини бастакыттан угутар, биитэр буоллаҕына хайдах эрэ ыарахан соҕус буолар киирэргэ айымньыга. Ирина Васильевна киин олох киһи умнаран туран ааҕар да, тылбаастыыр да диэхпин баҕарабын. Онно эмиэ ол төһө оннук оннук айымньы тылбаастыырга да уустук буолар. Тоҕо диэтэххинэ, ол автор ааҕар эппитим курдук, ол автор ааҕааччыны хайдах долгутарын курдук тылбаасчыт эмиэ атын тылынан оннук дьон оҥоруохтаах аҕыттан санаабар оннугу наар ситиһэ сатыыбын. Уонна өссө инникитин даҕаны бу Ойуунскайы тылбаастыырбар эмиэ Елена Васильевна аан бастаан отто конечно Сардаана Платоновна алҕаабыта уонна бу кэлин олох Елена Васильевна наһаа өйүүр миигин тоҕо диэтэххэ Ойуунскай айымньылара эмиэ олордооҕор билэҕит хайдах курдук уустуктар киһи ылбычча маны хайдах эрэ даже толлор курдукпут оннук хайдах эрэ киһи ааҕарга даҕаны туохтуурга да тылбаастыырга эмиэ мин син туолбут киһибин ол иһин син былыргы соҕус туохтаахпын аһаа маннык туох сыһыаннаахпын игин холобура ылбычча да оҥордо хайда эрэ туох эрэ сиэри-туому тутуһан баран хайда эрэ туохтан эрэ көрдөһөн баран көҥүл ылан баран оннук эрэ Лужоинскай айымньыларыгар ылсыах курдук оннук туохтаахпын аха онно бу Елена Васильевна миэхэ онно наһаа көмө буолар, хайда эрэ наһаа маннык морально өйүүр. Онон билигин даҕаны өссө үлэлиир санаалаахпын ол иһин наһаа улаханнык эйиэхэ махтанабын оннук олох прости гын наһаа ыксаан кэллим баттаһаарыбын наһаа сибэккибин кыайан Аха, өссө да көрсүөхпүт, өссө да маннык түгэннэр баар буолуохтара. Альбина Андреевна Улуу Кудаҥсаны аан маҥнай тылбаастаан театрга бу Улуу Кудаҥса туруорга наһаа улахан өҥөнү оҥорбута. Ону таһынан Мирнэй театра эмиэ бу Улуу Кудаҥсаны үчүгэй баайдык туруоран, моноспектакль туруоран билиҥҥээҕи илдьэ сылдьаллар. Ону кини ол Улуу Кудаҥсаны аан маҥнай тылбаастаатыгар Сардаана Платоновна наһаа үчүгдүк алҕаабыт этэ уонна эппит этэ: «Эн кыыс фамилияҕын куруук суруйар буол» диэн. Оттон Альбина Андриановна Борисова кыыс фамилията Слепцова диэн. Оттон Андриан Силэпсиэп диэни эһиги бары таатталар билэр буолуохтааххыт. Историческая личность, ааһа, бу кини сыдьаана буолар. Махтал, Альбина Андриановна. Альбина Андриановнаҕа Таатта дьонун-сэргэтин аатыттан баҕалаахтара баар. Бүгүн биһиги чөркөөхтөр өрөөн-чөрөйөн бу куорсуннаахпыт Былатыан диэн кинигэтин биһирэбилигэр бары кэлэн бу сэлэлээн олоробут. Биһиги куорсуннаахпыт ыйытыытыгар таҕыстаҕына хайдах баарынан этэбин, бэйэ бодобутун тардынабыт. Кини иһэр буоллаҕына сэлэллэн биэрэбит. Сурун оҕолоон эппитинии, Ойуунускайбытын саныыбыт, уйадыйабыт. Онон биһиэхэ олус күндү бу Елена Васильевнабыт уонна бүгүн иһи үтүө сураҕы истиэххит. Мин бу сүрдээх дириҥ хоһоонноох кинигэ диэн сыаналыыбын. Онно Чөркөөх таҥара дьиэтин хоһуйар уонна этэр эбээт «Өбүгэ кута төннөр» диэн. Онон биһиги Чөркөөхпүт сайдар саҕахтара бу кинигэттэн саҕыллан тахсыахтара буоллаҕа. Бу билигин критик бэркэ да эттэ. Дьэ онон эйигиттэн элбэх өтө күүтэбит бадахтаах диэн. Биһиги эмиэ бадахтаах диибит. Елена Васильевнаны бу космонавтика күнүнэн кини абаҕата Былатыан Ойуунскай куйаарга быланыата буолан сырдыыр, сыдьаайар, суһумнуур буоллаҕына, бу күннэргэ биһиги өссө үөрүүлээх сураҕы иһиттибит. Ол курдук тоҥ бу буортан ньургуһун үүнэн тахсарын курдук туспа кэрэ тааспытыгар алмааска кини аата иҥэрилиннэ. Онон эҕэрдэлээх кэлиэхэй! Бу норуоттан тахсыбыта үтүө сурах силиһэ. Онно биһиги кыттыстыбыт, кыттыспыт дьоллоохпут. Ол онно кыттыһан сурук суруйар кэммитигэр кини ийэтэ Таатта сопхуос бастыҥ доярката, Таатта сопхуос олох Ойуунскай аатынан премия олохтообут лауреата Анастасия Софроновна, кини аҕата Баһылай, Ойуунскайдыын бииргэ төрөөбүт Кууска Баһылай уола, олоҥхолуур, Элбэх да айымньыны суруйуон сөптөөх киһи сэбиэскэй кэмҥэ хара үлэни сүгэн ааспыта, элбэх оҕону-урууну төрөтөн, кинилэртэн бу саамай маанылара, саамай куччугуй кыыстара куорсуннаах гына үүннэрэн тахсыбыттан биһиги наһаа долгуйбуппут. Онон үөрүүбүт бүгүн өссө үрдүк, наһаа долгуйабын уонна балтыбын, оҕобун Еленаны кууһан сылдыахпын баҕарабын. Елена Васильевна, эдьиийбит, балтыбыт, бу Чөркөөх дьикти дойдутун Былатыан Ойуунускай курдук улуу убайдаах буоламмыт, биһиги чөркөөхтөр Киэн туттабыт уонна эдьиийбитин бүгүн балтыбытын бу эппиэттээх күҥҥэ кинигэ биһирэминэн эҕэрдэлиибит! Таатта түмсүү аатыттан, ону таһынан Чөркөөх түмсүү аатыттан, бу куоракка олорор чөркөөхтөр ааттарыттан, бэйэбит дойдубут Чөркөөх Чөркөөҕүн аатыттан бары холбоон Бүгүн эйигин ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Уонна биһиги бу Чөркөөх түмсүүтүн бу күннэргэ бу кулун тутар 31 күнүгэр ыыппыппыт. Онно Елена Васильевна биһиэхэ маннык өрүү сүбэ-ама, биһиэхэ кини суолдьут сулус курдук Кини тугу эппитэ биһиэхэ олох маннык төбөбүт оройунан киирэн баран сүрэхпитигэр сөҥөр, ол чахчы. Бу Таатта колыбель просвещения буолан диэн ааттыыр кэм кэллэ, уолдьаста диэн эппитэ бу ровно февраль ыйга. Ону билигин биһиги таатталар Таатта колыбель просвещения буолар диэн хас биирдии бэйэбит эппиэтинэс сүгэммит үлэлээн хачыгырыйан киирэн барыахтаахпыт. Онон махтал эйиэхэ, биһиэхэ эн суолдьут сулускун, эн баарын биһиги, эн бааргынан биһиги дьоллоохпут. Чөркөөхтөр, Таатталар. Елена Васильевна дорообо сөтөгүл. Гея Семеновна истибитэ, ол Елена Васильевна бастакы тэрээһин мунньахха суох этим. Онтон үлэтэ миэхэ кэлбитэ. Биһиги оруобуна бу манна литературнай музейга училищеҕа Таатта колыбель просвещение буолуон дииллэрэ чөркөөхпүтүгэр ыытан көрүөххэ диэн буолла. Ол иһин бу ону чөркөөх үөрэх сирдии биһигэ диэбит манна Иван Павлович Шебеков 125 сааһыгар уонна Ойуунускай 130 сааһынан манна үрдүк остуолу Онно биһиги тугу сатаатыбытый Елена Васильевна, эн эппиккинэн диэн Манна буолан биһиги убаастабыллаах суруйааччыларын ылдыбыт. Кинилэр тылларын-өстөрүн истээри барда Семен Андреевич. Ону кини кинигэлэрин барытын илдьэ кэлбитэ. Оттон Семен Андреевич писатель источниковед. Все с этим согласны. Уонна манна наһаа үчүгэй уопсайынан кэпсэтии тахсыбыта. Ол кэпсэтии түмүгүнэн Ойуунускай 130 сааһын ыларга концепция баар буолуохтаах диэн таҕыста. 18 пууннаах биһиги бу суруйааччыларбыт этилэрин барытын булан ылынныбыт. Уонна мунньахтаан тураммыт бу 330 сыллааҕы юбилейга уопсайынан концепция баар, баар буолуохтаах эбит диэммит, онно билигин үлэлэһэ сылдьабыт. Онон ити килиэппититтэн маннык сиэттэрэн ити уопсайынан бу тэрээһиннэр буолуохтаахтар диэн. Уонна оттон Ойуунскайы кытта адьас ыкса сибээстээх буоллаҕа Иван Павлович Кинини уонна холобура пединститут бастакы директора диибит, но при этом до этого Кини биир сыл түмэннээх улахан үлэни оҥорбута. Пединститут аһыллар кыаҕыгар киирэр дылы кини ону тэрийсибитэ. Улахан үлэтэ дьиҥэ онно Шакер курдук улахан дьоннору аҕалан кини онно преподаватель дии. Онтон биир улахан үлэтэ ликвидация безграмотности дьэ онно Ойуунскайы кытта кини адьас ыксаһыйасах күннэрдэ. Онон бүгүн алмаас аатын ылбыккынан эҕэрдэлиибит. Уонуттан сибэкки дьөрбөтүн аамай 90 сыллардаахха көрдөрөр иһитиннэрэр компания тугу этэрин подчас не определишь, где правда, где ложь диэн кэмнэргэ чөркөөх чөркөөх киһитэ биһиги убайбыт Семен Афанасьевич НВК тойоно этэ. Онон биһиги киниэхэ билигин да махтанабыт. Үрүҥ хара ханна баар суох кэмигэр кырдьыгы эппит НВК салайааччыта. Мин Кулаковскай институтугар үлэлиибин. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка институт Кулаковского диэн баар. Кулаковскай тоҕус туомнаах толору хомуурунньугун таһаарар. Онон мин бэйэм институтум директорын Прасковья Васильевна Максимова аатыттан биһиги түөрт үлэһиттээх кыра коллективпыт уонна бу «Труды по якутскому языку» диэн Кулаковскай үлэлэрин Людмила Рясовна түмэн кинигэтэ бу. Манна бу гына дьэ ону өссө билэхтиир. Барыһы. Манна буола бу Платон Алексеевич аан бастакынан Өксөкүлээҕи сыаналаабыт тыллара бааллар дии бу. Кэнники кэлэр дьылларга саха үөрэҕин, саха тылын үөрэтэр дьоннор Өксөкүлээх Өлөксөй үйэтэ оннук этэ диэн туспа бэлиэтээн ааһыахтара. Сурукка суруллубут тыл үгэһэ, тыл хоһооно, айар санаа илбиһэ Саха сиригэр Өксөкүлээх үйэтиттэн ыла үөскээбитэ диэн бары этиэхтэрэ диэн бастакы улахан сыанабылы Өксөкүлээххэ үөскүө Олох аҕыйах тыл этиим. Биһи оҕо уйурдуу турара диэн фонда тэрийбиппит. Платон Алексеевич Ойуунускай айымньытын аатын биэрэммит. Ол фонда буоллаҕына алта сыл буолла тэриллибитэ. 5 сыл тухары студент оҕолорго бу чөкө оҕолоругар барыларыгар стипендия биэрдибит, 5 оҕо биэрдибит. Уоса ууммата 500 тыһыынча буолла. Уонна буоллаҕына хомойуох иһин ити быйыл Саҥа дьыл иннинэ ол туппут кафебыт умайан хаалла. Инньэ гынаммыт буоллаҕына билигин сөргүтэр үлэни бары көмөлөөммүт хат тэриннэриэхпит диэн туруна сылдьабыт. Уонна ити туохтаатаҕына оҕолорбутугар эмиэ биэрбиппит курдук биэрэн Ойуунскай кутун иҥэрэн оҕолорго үөрэхтэри ситиһиини баҕаран туран ити фонда үлэлиэҕэ, үлэлии туруоҕа диэн эрэлбитин биллэрэбит. Уонна алтыбын Елена Васильевнаны эҕэрдэлиибин ити ситиһиилэринэн олох кулаачыктана олорор үлэһит киһи, олорон турбат үлэһит киһи, ону мин баҕарыам этэ толору кымыстаах чороон курдук дьоллоох олохтоох буолуо диэн. Махтал, Егор Егорович. Егор Егорович фондата үллээччи балачча буолла, хас да сыл буолла. Ол ыллата кини ити этэрбит курдук оҕолорго бэйэтин кылаатын үөрэнэ сылдьар студеннарга. эбэн иһэр. Онтукайа наһаа үчүгэй этэ, оттон билигин даҕаны ыраахтан хайыаҕа дии саныыбын. Ойуунускай сылын дьээдьэбит уонна балтыбыт Елена Васильевна презентациятынан уонна народнай гулящий буолбутунан биһиги бу приказы туттарабын. 61 караттаах куорсуннаах аатынан алмааһы Бу Семен Александрович диэн буолуо. Кини бэйэтэ фондалаах Нестер князь Нестер Слепцов диэн ол фондатыттан кинити бэйэтэ эмиэ айар дьоно, бэйэтэ бу биһиги Сахабыт сиригэр ытыктанар дьоннору үйэтитэр санаалаах. Онон бу фонда өссө даҕаны инникитин кэҥээн, улаатан, сайдан иһиэҕэ диэммит баҕа санаалаахпыт. Онон саҥа үлэлээн көстөн иһиэҕэ Махтал! Махтал. Билигин тылы биэрэбин уһуннук Таатта улууһун салайбыт Таатта аатын кэллииргэ Бу Ньургустаана Иннокентьевна мин балтым Эһиги бары билэр буолуохтааххыт, Платон Алексеевич икки бииргэ төрөөбүт уол оҕо бырааттардаахтар, Иван Алексеевич уонна Василий Алексеевич диэн. Бу Иван Алексеевич сиэнэ Ньургустаана Винокурова, Ньургустаана кыыһа Ньургустаана эдьиийбит син сааһыра түспүтэ. Уонна кини сүрдээх үчүгэй ахтыыны маннык кэпсээн хаалларбытын Биһиги бэйэтин кэмигэр бу Андриан Васильевичтыын үчүгэй баайдык телевидениеҕа устаммыт илдьэ хаалбыппыт. Ол онтугайбыт билигин биһиэхэ күндү архив буолан сылдьар. Ол онно кини олох ким даҕаны билбэт, көрбөт бу Платон Алексеевич туһунан, кини дьиэ кэргэнин туһунан этэн хаалларбыттара күн бүгүн биһиэхэ олох кылаат курдук буолан сылдьар. Күндү Лена Васильевна, эйигин биһиги аймахтар ааттарыттан Иван Алексеевич сиэннэрин, хос сиэннэрин аатыттан саха норуотун суруйааччытын үрдүк аата иҥэриллибитинэн үөрэн туран ис сүрэхпититтэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна Эн талааҥҥар сүгүрүйэбит, эйиэхэ куруутун махтанабыт, туох баар бары үчүгэйи, өссө айымньылаах үлэни баҕарабыт, эйигин таптыыбыт. Тыал бэриллэн, уһуннук Таатта улууһун салайбыт, Таатта аатын төннөрүүгэ үтүөлээх салайааччы, Хас даҕаны созыв Ил Түмэн депутата Михаил Георгиевич Георгий Михайлович. Главное маннык Көрө маннык бу Киһи дьылҕата диэн баар. Уруогунан мин 20 Таатта үлэлээтим. Онон холобура киһи дьон-сэргэ тута сылдьарыгар уонна бу кэнники үлэһит буоларыгар тирэх буолбут, өйөөбүт, үүннэрбит дьоннор Таатталар диэммин Таатталарбытын биир аймах хаан дьоммутун үрдээн ытыктыыбын. Ол иһин бүгүн бу Ирина Васильевна кинигэтэ тахсыбытын бэҕэһээ Светлана Семеновна библиотекаттан дьэ задание биэрдэ. Биир эмэ сиэҥҥин буоларынан электроннай варианы аах диэн. Дьэ да моһуок буолар. Түлүпүөҥҥэ кыра баар түлүпүөҥҥэ ону булан ааҕарга уһун киһи болдьостон аахтым уонна маннык түмүккэ кэллим диэн. Бу бастатан туран Ирина Васильевна Платон Алексеевич Ойуунускайы ис туругун оҕо эрдэҕиттэн алайааччы буолар күн барыар диэри ырытан оҥорбут улахан чинчийиитэ быһыылаах диэн бэйэм түмүккэ кэллим. Баар сыыһары буолуох көкүм оннук өйдөөх хааллым. Ити бастакытынан иккиһинэн буоллаҕына бу Платон Ойуунускай холобура суруйааччы, учуонай, общественный, государственный улахан деятель буоларыгар Кини былыр-былыргаттан төрүттэрэ хорук тымырдыы сүүрдэ былаас хааннара иҥэригэр Улахан үтүөлээх уонна кини хайыннарбыт киһинэн бу мин ийэлэрэ эбит диэммин өйдүүрбүтүм. Онно билигин онтуйбун мин чиҥэтэбин. Ол ийэлэр дьиэ үрдээх ыраах кэмнэригэр Воинскайга дьиэ кэргэттэри түмэн, кини олохтон айдарпакка уонна бу оҕолору үөрэттэриигэ бэйэтэ үрдээх улаханнык туруулаһан туран кини олоҕун буолугар таһаарбыт киһи эбит диэн. Ити киһинэн үсүһүнэн буоллаҕына бу Владимир Алексеевич Заимскай улахан хонуу үөрэхтээх киһи буолан баран өйө-санаата тиллиитигэр оттон биллэн туран ити улахан полицияны доруоллара чуолкай. Ону уруккаттан баччаҥын элбэх туолуйтан хатылаабаппын. Ол гынан баран кини араатар буоларыгар, дьоҥҥо тыла тиийэригэр уонна кини эппит тылларын дьон-сэргэ умнубакка баччаҥын илдьэ кэлэллэригэр Улахан Бүөтэ диэн былыр-былыргаттан төрдүттэн-ууһуттан кэлбит айдарыылаах киһи буоларыгар бу кинини улахан көмөтө эбит диэн билигин айар тоҕуйаһаныгын анаан тиэрдэбит. Дагоннаттан бу санаан көрүнэ, 23 саастаах уол бу февральскай Олимпиада революция кэнниттэн манна куоракка улахан норуот мунньаҕа ыытыллыбыт кэмигэр күлүмнүүр курдук киһи улахан аптарытыаттаах улахан баай-тот дьоннор, дьоҥҥо-сэргэ биллэр дьоннор Дьэ, революциялар буолбуттара даҕаны, буолуохтара даҕаны кэлэн ааһыахтара, онон биһиги саха дьоно аймаммаккабыт, олоро хаалыахтаайымынан, онно-манна кыттыһыман диэкини өйдөбүлү киллэрбиттэн утаран, бу сирбит саастаах Платон Алексеевич таххан, бэйэтэ уоттаах үлэннээх үлэтэн, норуот дьонтон билинэн, бу умнук киһи баар эбит, чаҕылхай иччэх киһи баар эбит диэн кэтээн көрүүнү үүннэрбит киһилэр бу ыйдар диэммин адьас суолка өйдөбүллээхпит. Инник. Онон этэрэ элбэх гынан баран түмүккэ маннык Ити автономия боппуруостара диэн оттон ыаллыы кинигэлэр тахсаллар, улахан учуонайдар билим үлэлэр тахсаллар, иннэ улахан чинчиилэр бараллар. Ол гынан баран манна принципиальнай төттөрү халбаҥнаабат позициялаах, халбаҥнаабат өйдөөх тутуллаах сиккэ түһэн оҕото Платон Сухомлинскай эбит уонна кини чуолкай оннук үлэлээбитэ диэммин итэҕэйэбин. Уруккаттан даҕаны, билигин даҕаны уонна инникитин даҕаны оннук этиэҕим диибин. Онно хантан итэҕэл диир буоллаҕа маннык Ким Максим Амосович Москва баар сылларга. Саха сирин бэрэстэбиитэлэ ол Центральный исполнительный комитекка уонна партияҕа Ярославскайдаах киэлэрин онно үлэлиир. Ол кэмигэр бу национальный туох диэн бар Народный комиссариат национальности по делам национальности Сталин дьаһайар комитета Онно Боппуруос хаса да көрүллэр. Бастакы көрүллүүтүгэр ити бүтүн Россиятааҕы Советский съезтэрин кэнниттэн ол резолюция олоҕураннар саха отдела диэн тэриллэр. Бу центральный киин ситэрилээх комитет иһинэн. Ол отдел олорор үлэтигэр Максим Кирович специальный боломуочуйалааннар бу Саха Республикатын туруулайахтаахтан автономнай буолар буолбакка республика буолуохтаах диэн бэйэлэрин үөрдэһин дьоннор оннук хорудахтаах тиийэн баран Ол кэнники уларыйыы-тэлэрийии мөккүөр кэмигэр кини автономнай улууска сөбүлэһэр кэбийбит телеграмма ыыппытыгар манна куоракка улахан пленум буолан турар партия киэнэ онно хобуччу оҕотоҕун Платон Алексеевич туран бу уобалас уонна республика туох уратылаахтарый диэҥҥэ дьоҥҥо-сэргэҕэ бүтэр гына уонна сылбыт адылаһар дьоннорун бэйэтин диэки тардар курдук күүммүтэ улахан оруолу быһаарбыта диэн. Ол курдук дьоно сүрдээх элбэх туохтардаах онтон биири этэбин Бу оҕуруоттан улахан киинтэн кэлэр үп-ас олору оболос буоллахпытына, бастаан сир туохха эрэ Омскайга, онтон аны Иркутскайга эрэ. Иркутскайтан манна биһиэхэ түһэрдэ. Онуоха диэри хас эмэ сириннэ сыыйылла сыыйылла сиидэлэнэн биһиэхэ кэлэр үп-ас уонна бэйэбитин быһаарынар кыахпытын быһа атын дьаһал биһиэхэ наадата суох. Биһиги республика буоллахпытына быһааччы эти вопросы быһаарыахтаахпыт диэн онно пленум Сүрдээх өттө дьорҕоот кэмнэргэ олор. Билигин да кирдигэлэр көрүнэр. Манна Россия президенэ эн сиһи уурах таһаарбыккын, онон биһи ону ылыммаппыт диэн холобуру этэр манна биир даҕаны ордук буол. Оччолорго ити пленум онно резолюция ылынан баран биһиги маны ылыммаппыт диэн тоҕо этэххинэ биһиги республика тура сылдьыбыт, онно эһиги кэлэн маннык уобаласка биһигини анньаһа кэлит диэн. Ини соһуна ураах ыыталлар. Онно Максим Кировичка орудахтыыллар. Эн болмучат олох Республиканы ааттыахтаах, күүстүөхтээх. Онтон кини ити тылы ылан баран сразу бэйэтэ ыйдаах киһи Сталиҥҥа өйүөн көрдөөн, онно кэпсэтэн дакаастаан, ол кэнниттэн ол туохтар улахан киэҥ коллегияҕа Сталин бэйэтин председателлээн олорон ити республика буолара сөп диэн ыйыы биэрэн бэйэтин солбуйааччытынан онтон ыла кэтээн боппуруос эргиллэн кэлбит дьыала этэ. Онон онон кини туруоспата буоллар атын хайысханан бара аны сөп этэ. Уонна биири этим, хаамай түмүккэ. Биир сыллаахха Акулина Николаевна кэргэнэ Климент Ворошиловка СССР Верховный Советын президиумун председателигэр бу мин кэргэним буруйа суох маннык диэн дакаастаан сүрдээх улахан дуобаттарынан куруук ыыппытын анараа киһи сразу бэйэтин дьонугар дьаһал биэрэн Саха прокуратуратыгар манна дьаһал тиийэн кэлэр бу дьыала маны көрүн уонна биһиэхэ түмүгүн биллэрин диэн Онон от ыйыгар барбыт дьыалаҕа атырдьах ыйыгар сурук кэлэн баран, ахсынньыга уже боппуруос быһаарыллар этэ. Онон манна хайа даҕаны партийнай да уорган, советскай да былаас, атын даҕаны тэрилтэлэр кыттыспаккалар, бу Акулина Николаевна туруулаһан, кини туруоспута буолуой манна көмөлүүбүт. Кини бу Нордестеҕо диэн мин оҕолорбор хара мэҥиммэтин диэн аймах хаан дьоннорбун хайдах диэн уонна бүттүүн саха норуота киэн тутта сылдьар киһитэ бастыҥ салайааччыларын аатын ыраахтаан тураммын саха омукка мин хайдах төбө киириллэригэр турууластым диэн бэйэтин историческай миссиятын сорудаҕын толорбут мин улуу киһи баар эбит диэн мин эйиэхэ тиэрдэбин уонна оннук өйдөбүлгэ хаалыахтар баҕарабын. Махтал. Георгий Михайловичка истэн махтанабыт. Тыл бэриллэр историческай наука кандидатыгар Афанасий Афанасьевич Павловка. Дьэ, так уонна дьоннорум Таатталар, мин Тааттары Тааттаҕа төрөөбөтөҕүм, бүгүн сир буолан Тааттаттан мин кэргэннэммит олоххо тахсыбыт киһибин. Онон мин олоххо тахсарбын Таатта олоҕо сүрдээх улахан. Мин Тааттан төрөөбүт дойдум быһаарбыт дьиҥинэн. Онон ити барыгытын бүгүн улахан дьоро күн буолбутун эҕэрдэлиибин уонна бу эйиэнэ үчүгэйи өссө улахан үөрүү толорон Былатын Алексей Ойуунскай аатын өссө туттарбыта баара. Уонна мин оттон историк буоларым быһыытынан биир эһиги оҕотун бэтэх этиэм этэ. Платон Алексеевич Ойуунскайы үрдүк кырдаанна хаайыыга оттон өлөрүн түргэтэппиттэрэ. Уонна ону Москваттан этэ биир сүөһүтэ бу наһаа сааһырбыт киһини уонна ыарыһах киһини көрдүүр эбиккит диэн эппитигэр тугу дакаастыахпыт диэн оччотооҕу сиэссийэни туоруур ахсаҥҥыгар да киһи мээнэ тыл эппитэ. Ол кэнниттэн бу биир Михайлов диэн дуу аҕа киһитигэр бу хаайылааҕы таһаар диэбитигэр кыайан туран да кыайан буолбут киһини соһон таһаарбытыгар ону диэки буруйдаах аатырарбар. Итинник баар ол кэмҥэ. Онно Петр Алексеевич өлбүтүн кэннэ хаайылаахтар бэйэлэрэ полицейскай даҕаны уһугунна хаайылаахтар сүбэлэһэн бараннар 12 сааска түүн эйиэккиин толорорго диэн ол аата ырыа ылбыйга диэн быһаарбыттар. Ити ырыа толоруллар, ону даҕаны бу уулуссаҕа манна сылдьар дьоннор кытта истибиттэр, сир анныттан ылбыппытын истэн. Уонна дьон сүрдээҕин сөхпүт, онтон хаһан конечно, оччотооҕу саҕалта хаайыы хаалтатын ыланнар партийнай быыбарга түбэспиттэр уонна сиэбит курдук дьон Платон Алексеевич өлүүтүн өлбүтүн туһунан дьэ дьиҥнээхтик билбиттэр. Онон мин ити просто эһиэхэ иһиннэри быһыынан этэбин. Онон бу мин Таатталарга улаханнык махтанан тураммын барытыгар ситиһиини баҕарабын. Доруобуйаны уонна. Бу Чөркөөх Кириллиннэр бүтүттэрэ билэҕит да? Билэҕит да? Мин үрдээх чугас табаарыһым, кини биһиги үрдээх бииргэ историк буолан ырытыһабыт, элбэхтэ кэпсэтэбит. Кини миэхэ материаллары да биэрээччи, мин киниэхэ да эмиэ материаллары биэрээччибин, онон хардарыта күннэтэ үлэһэ олорор ити чугас кырдьаҕас доҕорум дии. Тылы биэрэрбин көҥүлэ, Чолбон сурунаал бас эрэдээктэригэр, общественнай деятельгэ, поэт Гаврил Гаврильевич Андросовка. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, Таатта дьоно-сэргэтэ, биир идэлээхтэрин уһуйааччылар, уонна күөн туттар эдьиийим Елена Васильевна бүгүҥҥү тэттик эрээри дириҥ ис хоһоонноох кинигэн сүрэхтэниитинэн Чолбон сурунаал редакциятын аатыттан эҕэрдэлиибин. Онуттан Чолбон сурунаал эмиэ Платон Алексеевич Ойуунускай биографиятыгар быһаччы киирэр, кини олоҕун кытта ситимнээх таһаарыы буолар. Онуттан күн бүгүн тахса турар аамай кырдьаҕас уонна утума кэһиллибэтэх периодическай таһаарыы буолар. Онон бу Платон Алексеевич Чолбону эмиэ редактор быһыытынан үлэлээн, Алампа кэнниттэн эстафетаны кини тутан, уонуттан оччотооҕу кэм ирдэбилинэн кыһыл ылбыт диэн оҥорон, саҥа сонун сүүрээни киллэрэн, бу Алампалаах сахпыт кыымнара умуллубакка кутаа буолан тахсарыгар тирэх буолбут киһи буолар. Уонна онон оттон бу Елена Васильевна эмиэ ол утуму халҕаан Чолбон сурунаал солбуллубат автора уонна оттон биир күөн туттар авторбыт буолар. Кини аан талҕа романын, кыра тыгынын, элбэх кэпсээннэрин, хоһооннорун тус бэйэм бу үлэлэһэр кэммэр тартыбыта. Онон оттон бу быһаччы үлэлэһэ сылдьар ааптарбыт буолар. Онон иккиһинэн Елена Васильевна эмиэ Далбар Хотун сурунаал үлэһитэ, Далбар Хотун уонна Чолбон сурунаал биир саха бэчээттиэн тэрилтэ иһинэн тахсабыт. Онон биир үлэлээхпит буолар. Онон онуттан бу саҥа кинигэ мин санаабар быйылгы Платон Алексеевич Ойуунускай төрөөбүтэ 130 сыллаах юбилейдаах тэрээһиннэр чэрчилэринэн бу кинигэ сүрэхтэммитэ эмиэ суолталаах. Онуттан бу кинигэ нөҥүө аны аныгы ыччакка, дьоҥҥо-сэргэҕэ Ойуунускай туһунан өйдөбүлү биэрэригэр, тиэрдэригэр олус сөптөөхтүк суруллубут, оннук туһаайыламмыт диэн саныыбын. Онуттан бу кэлиҥҥи кэмҥэ Ойуунускай биографиятын туһунан бу Олег Гаврильевич Сидоров, Варвара Александровна Окорокова кинигэлэрэ тахсалаабыттара. Онуттан бу суруйааччы биир өттүнэн Елена Васильевна суруйааччы уонна утумнааччы быһыытынан бу кинигэ киниэхэ ананан тахсыбыта эмиэ сиэрдээх. Маннык таһаарыы бу Ойуунускайы үйэтитиигэ, кини олоҕун үөрэтиигэ, сырдатыыга хайаан да баар буолуохтаах кэм-кэрдии ирдэбилэ буолбут кинигэ диэн сыаналыыбын. Онуттан арааһа таатталардыы уһуннук ньырбааччы олордугут. Онуттан этиибин кылгастык онон түмүктүүбүн. Бары чэгиэн-чэбдик буолун. Тылы биэрэрбин көҥүллээн Арсентий Егорович Мординов аатынан Тааттатааҕы лицей директорыгар Изабелла Александровна Сивцеваҕа. Ол кэнниттэн аһаҕас микрофон биллэриэхпит, баҕалаахтар этиилээхтэр баҕаска кэлэн Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах бүгүҥҥү дьоро күн кыттыылаахтара эһигини оттон Таатта күннэрэ саҕаламмыттарынан уонна Елена Васильевна өссө биир дириҥ ис хоһоонноох үлэтэ күн сирин көрбүтүнэн. Оттон бу кинигэни мин холобура образно диэххэ эттэр буоллахпына холобура Ойуунускай диэн өйдөбүл баар эбит буоллаҕына ол өйдөбүл бу фундамена Ол Ойуунускай хантан, кимтэн киинэнэн, хантан хааннанан, хаантамайан, туох эйгэлэнэн бу киһи буолбутун уонна ол бастакы бу автономия оҥоһуллуутугар кини онно өҥөтүн чахчыларын көрдөрөр кинигэ буолан суолтата олус улахан. Олус улахан. Бастатан ити мин бу Елена Васильевна үлэлэрин уопсайынан барытын кэтээн эмиэ ааҕабын. Уонна кини бу оттон бэйэтин олоҕун холобура эмиэ көрөр эбит буоллаххына, иһин балачча киэҥ сири кэрийэн суруйарга кэлбит киһи буоллаҕа дии. Уонна оттон билигин олох сөптөөх бэйэтин бэриллибит, анаммыт суолунан ытык иэһин толорон иһэр киһи курдук көрөбүн. Онон оттон бу түгэнинэн туһанаммын Елена Васильевнаҕа биһиги таатталар иллэрээ сыл бу улахан баһаар туруутугар кини дьону түмэргэ тылынан-өһүнэн көмөлөһөн бу дьону уоскутарга түмсэн бары бииргэ бу айылҕа иэдээнин утары турарга ыҥыран Онно сүрдээх улахан көмөнү оҥорбутун эһиэхэ кэпсиибин, этэбин уонна онно махтанабын. Олох тугу гынабын, хайдах гынабын диэн ыйытан, бэйэтинэн тахсан биһиэхэ маннык тыл-өс наада дьону түмэргэ диэн, онон кини сүрдээх элбэҕи суруйан, ону барытын дьэ биһи телеграмынан, инстаграмынан таһаараммыт дьон онно наһаа наадыйбыта. Уопсайынан ыарахан кэмҥэ дьон киһини наһаа үчүгэйдик истэр буолар уонна ол истэн бу тыл-өс наадалаах тыл-өс уонна этилиннэҕинэ ол хоту чахчы ылынан барар. Бу бүгүн биһиги эмиэ оннук балаһыанньаҕа олорор кэммит кэллэ. Дьон билигин биһигиттэн наһаа элбэҕи күүтэр, эйигиттэн сөптөөх тыллары ирдииллэр, тугу гыналларын, хайдах гыналларын барытын сүбэлэтэр-амалатар сүбэҕэ-амаҕа наадыйаллар. Ол курдук оттон билигин СВО-ҕа баар оҕолорбут, уолаттарбыт биһигиттэн көмүскэл тылларыгар, харысхал тылларыгар ол онно наадыйаллар. Онно бу мин наар суруйааччыларым адьас этиилэрин эрэ этэбин, бэйэм тугу да оттон эбэрим суох, онно туох да олох бу Өксөкүлээх Өлөксөйтөн саҕалаан кинилэр эппит этиилэрин, бу сэриигэ кыттыбыт суруйааччыларбыт хоһооннорун, бу бүгүн этиллэр тыллары кинилэргэ мунньан, суруйан биһиги оттон ыыта олоробут. Онон күүс-көмө ити өттүнэн биһиэхэ наһаа наадалаах бүгүн кэмнэрэ үүнэн тураллар. Онтон мин дьэ бэйэм холобура бу суруйааччылар үөрэхтэрэ миэхэ тугу оттон биэрбитэй диир эбит буоллахха, сүүрбэһис үйэ саҕаланыыта олорон ааспыт биһиги бу литературабытын төрүттээбит айар тыл, айар тыл аҕаларын үлэлэриттэн, олохторуттан холобурдаан, холобура педагог быһыытынан бэйэм сүрдээх элбэх көрүүлэри холобура оҥортообутум уонна күн бүгүҥҥэ дылы онон оттон ыччаты иитэргэ дьулуһабын. Ол бастатан туран холобура бу киһи төрдүтүн ууһун хайаан даҕаны билиэхтээх диэн. Ол төрдүтүн ууһун билиитэ дьэ бу бүгүҥҥэ бүгүҥҥү кэмҥэ биһиэхэ саха дьоно онно саҥа өйдөнөн кэлэммит хата төрүччү академията иһин тэриллэн иһин үһүрдээҕин ону өйдүүр буолан эрэбит. Уонна бас иккиһинэн бу биһиги дьоммут бары олоҥхоттон уһуйуллан тылтан тахсыбыттара диэн диэни дьэ өйдүүрбүт оттон олох ыраах билигин да ыраах диибин төһө да биһи олоҥхоноон олоҥхолооторбут олоҥхоһуттарбыт ахсааннара элбээтэллэр ыччаттарбыт бүгүн сахалыы тылынан саҥарааччы аччаан иһэрэ көстөр ити итиннэ дьэс биһиги ити бу кинигэ суолтата итиннэ наһалыкхан буолуоҕа Аны туран, биһиги дьоммут, биһиги билигин улуустаһыы диэн оттон баара уруккуттан ханнык кэмтэн үөскээн кэлбитэ эбитэ буолла Георгий Дмитриевич Михайлович ону хата кини чопчулуоҕа, ол гынан баран ити хоччотоһуох быһыы күн бүгүннэр баар холобура ол буоллаҕына бу дьоннор холобурдарыгар көрдөххүнэ бары биир. Ким даҕаны мин Тааттабын да диэбэт, Чурапчыбын да диэбэт, Бүлүүбүн да диэбэт, бары хаха туолар. Бары сахабыт диэн. Бары бэйэ-бэйэлэрин тустарыгар олох бииргэ күргүөмүнэн, олох күргүөмүнэн күүскэ турунан тахсаннар, саха омугу күүскэ ити кэмҥэ сайыннарбыттара. Ол наһаа үчүгэйдик бу кэнники тахсыбыт кинилэргэ, кинигэлэргэ барыта суруллан, киһи онтон наһаа астынар. Астынар. Биһиги Ойуунускайбыт диэн, холобура бу Амма дьоно суруйаллар. Ол ити түрмэҕэ ыллаабыттарын кэнниттэн. Хайдахтаах курдук онно бу камералар холбоһоннор бары өйөөбүттэрин уонна ыллаабыттарын дьэ оннук киһи этэ биһиги Ойуунускайбыт диэн мин Таатта буоламмын этэбин диэн буолбатах ол Амма Ньурба бу Бүлүү дьонноро эппиттэрин киһи ааҕан онтон наһаа астынаҕын уонна бүгүҥҥү дьон биһиги ону өйдүөхпүтүн наһаа баҕарабын Оттон билигин биһиги кэммит уларыйда. Мин Таатта күннэриттэн астынабын эттэ. Ол гынан баран, холобур бүгүҥҥү күҥҥэ маннык улуустан аһан киирэр таххар эмиэ арыычча уларыйан, уларытан хайдах эрэ дьону түмэр тэрээһиннэр наадалар. Чэ холобура бүгүн биһиги мин эбитим буоллар диэххэ биһиги Таатта дьоно түмпүт бу дьоннорун манна холобура Нам Бүлүү эҥэрдэрэ бу Ойуунускай туһунан кимиирнэйдэр оччо туруорбуттара, Ньурбалар туруорбуттара, ол дьоннор кэлэн манна олорбуттар эбитэ буоллар даа диэн баҕа санаам син биир баар диэххэ наада. Уонна оттон бу кэнники тахсыбыт кинигэлэртэн биһиги холобура ити ити маннык диэн ити хахаларга биһи билигин Тааттаттан манна холобур баар. Холобур Таатта Боотурускай улуус эбит дии. Уонна оттон биһигини биһиги таатталар арааран испиттэрэ, чурапчылар, да туох диэбиттэрэй бу наһаа бытааннар, кинилэр наһаа бытааннар. Уопсайынан өйдөөн да биэрбэттэр ээ. Уонна уолаттар иһин өйдөөхтөр, ол гынан баран кинилэр хайдах эрэ оҕуруктаах баайдык толкуйдууллар это протоколга барытын ииттэн сурулла сылдьар. Оруктаах баайдык толкуйдуулар ол иһин кинилэри биһи араара кэлиэхэйин диэбиттэр сэр. Биир дьоммут барахсаттар арахсыахтарын олох баҕарбатахтар. Наһаа элбэх сурук суруйбуттар. Көрдөһө сатаабыттар. Биһини бука баһаалыста араарыман диэннэр. Ону буоллар да син биир ылбыттар да араарбыттар. Ону биһиги ол барахсаттар итирдим үүтү кытта быһаарабыт ээ. Биһиги бу таатталар. Холобура, Мэҥэ Хаҥалас эрийэр, Үөһээ Бүлүү эрийэр, ким эрэ бу Хаҥалас сүүрдэр үүтү биһи буолан быһааран таххабыт, үүтү кытта быһаарабыт. Ону оннук ол быһаара кырдьык бытаан курдук көстөрбүт буолуо. Ол гынан баран син олохтоохтук оттон толкуйдаан этэллэрин ол утары өйдөөбөтөхтөрө буолуо дуу диэн ханыыгын эрээри холобура оттон баҕар баара буолуо. Ол но оттон маннык диэн ити санааны этээри гынабын. Биһиги дьоммут уопсайынан сахалар, сахалар биһиги дьоммут диэн таатта буотах, сахалар ытыктыыр киһилэрин наһаа маннык аҕам курдук саныыр киһим диэн. Аҕатык саныыр этибит диэн ити ахтыыларга баар. Аһа, один күн чөркөөхтөр эттилэр дии, Елена Васильевна кэллэҕинэ биһиги сэлэллэн биэрэбит диэн. Аһа, оти ытыктыыр киһилэрин олох маннык аҕатык санааннар наһаа үчүгэйдик тутан этэллэр эбит уонна оннук туталлар, оннук сыһыаннаһаллар эбит. Ити сыһыан аата биһиэхэ төннөн хайдах эрэ ити уопсайынан олохтоноро төттөрү маннык тутул баар буолар эбитэ буоллар диэн эмиэ санаа оттон миигиттэн хаһан даҕаны арахсыбат диэххэ наада. Онон мин бүгүн түмүктэр холобура быйыл сайын биһиэхэ Ойуунускай ааҕыылара буолар. Онно мин кыттааччы быһыытынан тэрийээччи тэрийээччи кым буолуом балаһыанньалары көннөрүү оҥоруу быһыытыгар онно кыттыһа сылдьабын. Онно буолан этиим маннык. Биһиэхэ Ойуунускай аатынан ити эттигит дии, ити баар, бу баар, ол баар. Аһаа, ону мин этэбин. Хас да буолунай түһүмэхтэр. Бу түһүмэхтэр барытын ол Ойуунускай аатынан аатын сүкпүт тэрилтэлэр сүрүннээн тэрийэллэрэ эбитэ буоллар, онтон биири суруйааччылар сойуустара. Боруоста ити благодать курдук холобура тэриллэн, ол түһүлгэ тэриллэн эмиэ Росбаева курдук дьоннор кэлэннэр сэргэхситэллэрэ, суруйааччылар кэлэн сэргэхситэллэрэ, оҕолорго, ыччаттарга маастар-кылаас биэрэллэрин оҥорорбут эбитэ буоллар, онно ылсарбыт эбитэ буоллар диэн сойуустан көрдөһөбүт уонна ол тэриллиэ диэн эрэнэбин уонна оттон биһиги саха бу литературатын айбыт өбүгэлэрбит тылларынан саҥарар, төрөөбүт тылын өйдүүр, ааҕар ыччат элбээтин, элбии турдун, ол туһугар биһиги ахсааммыт өрүү элбээтин диэн баҕа санааны кытта бу. Тыл оттон харысхал. Ити тылынан харысхал. Ону бу харысхал бэлиэтэ өссө эйигин харыстаатын, уһун үйэлээтин, айар тутар суолгун өссө харыстаатын. Махтанабыт уонна аһаҕас микрофону биллэрэбит. Этиилээхтэр, эҕэрдэлээхтэр пожалуйста, чугаһаатыбыт. Үтүө күннэн, күндү дойдулаахтарбыт, бүгүҥҥү дьоро күнүнэн. Мин буоллаҕына бу Баайаҕаттан кэлбитим библиотекарбын. Эһиги билигин манна истибиккит буолуо Ольга Макарова диэн биһиги Баайаҕабыт көмүлүөк күлүмэ литературнай түмсүү ырытааччыта. Тылын-өһүн санаатын ити кинигэ Ону бүгүн барыта ити наадалаах барыта этилиннэ диэн ону уһаабаппыт. Мин биэрэ диэхпин баҕарабын, холобура библиотека идэлээх буоламмын оҕолорго элбэхтэ мин тахсан кэпсиибин, куриациялар миин тустарынан да кэпсиир иэһим буоллаҕа дии. Ону бэлиэтиэхпин даҕаны, бу тоҕуһун сылларга дылы биһиги холобура Ойуунускайы наар улуу суруйааччы диэн кэпсиир этибит оҕолорго. Онтон буоллаҕына бу олохпут тустуларыйан сувереннай республика статуһун ылбыппытын кэннэ ити Николаев саҕаттан тоҕуонус сылтан биһиги Ойуунускайы халайааччы быһыытынан оҕолорго саҥа кэпсиир буолбуппут. Онно буоллаҕына бу онно кинини салайааччы быһыытынан биһиги эрэ буолбакка норуот барыта саҥа билбитэ буолуо дии саныыбын. Ол иннинэ наар Ойуунускай улуу суруйааччы, Өктөөп өрөбүлүүссүйэтин тойуксута диэн билинэн буоллаҕа дии. Киэҥник. Онтон бу салайааччы биһиги республикабыт Конституциятын суруйан, ити курдук туруулаһан туран автономнай республиканы ылбыт үлэтин-хамнаһын, охсуһуутун, мөккүөрүн биһиги бу Михаил Ефимович Николаев кэмигэр 1993 сыллаахха Францияҕа Парижка диэн бэлиэтиэхпититтэн ыла диэн этэбин уонна онно биир улахан саҥа көрүүлэрдээх сонун этиилэрдээх кинигэни биһиги доҕорбут биһиги көмүлүөк күлүмнэрэ народнай суруйааччы Куорсуннаах Елена Васильевна диэн доҕордоохпутунан наһаа киэн туттабыт. Онон дьэ бүгүн анаан минээн кэллибит. Ольга Николаевна ырытыы оҥордо. Ааспыкка буланан кини саха народнай суруйааччыта буолбутун Тааттаҕа чиэстээбиппитигэр Елена Васильевна миэхэ нэһилиэк историятын кинигэлэр наһаа наадалар диэбитэ. Ол оҕо өйдөөммүн бу Маайаҕа нэһилиэгин историятын кинигэтин Татьяна Игнатьевна Андросоваттан көрдөһөн ыламмыт бу биһиги краеведпыт, ытыктыыр, убаастыыр салайааччы киһибит, уһуйааччыбыт Татьяна Игнатьевна аатыттан уонна Көмүлүөк күлүмэ литературнай түмсүү аатыттан туттарарбын көҥүлэ. Биһиги ортобутугар олорор Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Дружба үҥкүү ансаамбылын төрүттээччи, Гордость Якутии бүттүүн норуот бириэмийэтин культура деятелэ номинация кыайыылааҕа Августина Федоровна Калакинова Августина Федоровнаны эҕэрдэлиэххэйин. Онно Августина Федоровна тыл этэрдээх буоллаххына, этэҕин этэ. Ээ, бу Августина Федоровна автографтаах кинигэбитин туттарабыт. Лена Васильевна дьоннорун ийэлээх аҕата мин Сөргөҕө оскуолатыгар баһан биһиги онно баһан онно директор директорбытыгар дьааллайан үлэлии кэлбиттэрэ. Онно кыра уол уолчааны илдьэ кэлбиттэрэ. Онтон Василий уонна Балаана ийэтин аатын Ону Оҕону аатын ыйыппытым буоллаҕына Былатыан диэбитэ. Хайа бу Платон Алексеевич Ойуунускай аатын ааттаах эбит Мин аймахтарын иһин вообще билбэппин Аһа, инитин ол онтон дьэ бу Былатыан аймахтары буоларын дьэ үчүгэйдик өйдөөбүтүм. Онтон дьэ ити курдук аамаҥнай билсиһим онтон аҕаламмыта. Кэлин буоллаҕына бу Куорсуннаах диэн кинигэни маҥнай атыыга тахсыбытын көрөн бараммын турааттаҕа сүрэ ааттаах ааттааҕый диэн наабыт уонна кимин тугун үссүбүппэккэ да сылдьаммын атыыласпытым. Уонна ааҕан бараммын буоллаҕына бу кинигэҕэ буоллаҕына кини эһэтэ эһэтэ кэпсиир сиэнигэр. Ол эһэтин буоллаҕына ытык күөллэр барытын бары билэр Мин эмиэ кыраһатым истибитим. Онтон били Тэгэллэ дойдугар анаатахпын былыр-былыргыттан истэр аатым эбит. Наһаа үчүгэйдик сэргээн аахпытым. Уонна онтон аны кэлин манна Чөркөөх оскуолатын биэһэн сылы биэһэн сыллааҕыта бүтэрбит оҕолор биһигини Тамара Григорьевнаны кытта Көрсүһүүгэ ыҥыраннар онно үчүгэй баҕайытык юбилейдаабыппыт. Ол онно ол юбилейга сылдьан буоллаҕына кини туһунан били политическай музей баар, онно көрсүһүү оҥорбуттара. Ону мин түкүөртэн аҕалан аҕалан илдьэ кэлэннэр онно көрсүһүүгэ истибитим. Наһаа үчүгэйдик кэпсэппиттэрэ уонна кини туһунан онно үчүгэйдик өйдөөммүт бу бэйэбит оҕобут иттэрибит диэн санаабытым. Онтон ыла буолла мин бу киниэхэ хаамай ханна көрөрүн, ханна тахсан кинигэ тахсарый, онно сылдьа сылдьаммын, батыһа сылдьаммын атыылаһабын уонна бэйэбэр олох илдьэ сылдьаммын ааҕа сылдьабын. Чэ, пожалуйста. Спасибо. Раз, два, три. Саргылана Васильевна Ефремова Түмүгүнэн Ытык Күөл киин библиотека аатыттан эҕэрдэ суруксутун Елена Васильевнаҕа, ону тэҥэ Таатта килэмиэтир бөлөх ытык бэлиэ күннээх биир библиотеческай справочникын туттарарбытын көҥүлэ. Күндүтүк саныыр Елена Васильевнаҕа биһиги Таатта хаһыат редакциятыттан бүгүҥҥү күҥҥэ били символическай диэбит курдук куйаарга суол аһыллыбыт күнүгэр эн айар талаанын өссө даҕаны аартыга арыллын арылла турдун диэн туран аартыга ыйааччылар диэн кинигэлэрбитин бэлэх уунабыт. Микрофон үлэлиир. Мин бүгүн бу Ойуунускай аатынан музейга кэлэн турабын наһаа долгуйдум. Хайаан даҕаны мин бу тыллары этиэхтээх эбиппин. Тоҕо диэтэхпинэ, мин аҕам Уус Омуга диэн былыр улуус баар этэ, онтон төрүттээх. Ийэм балара Байаҕантай улууһа Баайаҕа үрэх түгэх эйгэлиттэн төрүттээх. Мин ийэм быал оҕото оҕото этэ. Быраата оҕото киһи, но эдьиийэ Дария Колодезникова Дария Ивановна икки улахан киһи төрөппүтэ. Дария Даниловна Слепцова диэн Кини Россия уонна Саха Республикатын артыыһа артыыһа буолбут этэ. Уонна Игнатий Слепцов диэн мелодист. Биир балта Варвара Варвара Ивановна Колодезникова эмиэ артыыска төрөппүтэ. Таатта народнай театрын артыыската Дарья Сибирякова. Мин бу олорон эрэн мин консультация Мин бу Ойуунскай аатынан дьонуна үлэгэ кэлэн турабыттан мин хаһан да тыл эппэтэҕим, билиитэммин библиотекарбын. Тааттаттан төрүттээх Данила Павлович Пищев кыра оҕотобун, кыра кыыһабын. Уруккуттан истэбин, мин хос эһэм көмүс этэ, Ойуунскайдыын доҕордоһор этэ, улахан олоҥхоһут этэ. Платон Алексеевич киниттэн Чороон Акаспир эбит. Мин хос эһэм Алексей Алексеевич Кулаковскайдыын доҕордоһор эбит, кини олоҥхолорун суруйар этилэр. Мин хос эһэм улахан олоҥхоһут уонна алгысчыт уонна уус этилэр. Онно таһынан этиэхпин баҕарабын. Мин аҕам журналист Данилов Леонтьевич. Наһаа үчүгэйдик сыһыаннаах этэ Свистовтарга. Тоҕо диэтэххэ, мин ийэм ыал соҕотох оҕото эһэ, диэтин аҕатын икки төрөөбүттэрэ үнүм үчүгэйдэххэ. Свистовтар миэхэ инник аймах буолан тахаллар. Дарья Даниловна, конечно, бары билэбит. Кини үчүгэйдик талааннаах, үтүө артыыска буолан баран олоҕо оччо буолан эһэ. Ону баҕана миэхэ билигин Бу холодильниктарга, свистоктарга соҕотох аймахпын турар. Ити Баайаҕа үрэхтэн төрүттээх, Граниттан төрүттээх улуу дьоннор тахсыбыт сирдэриттэн Дарья Данилова Свистова диэн улуу киһилэр биэрсибиттэр. Игнатий Сивцев эмиэ бары эстэн киирбит. Ону булана мин бу маннык этим баара. Мин Дарья Даниловна ол чугас Ивана Десятина Толбонова баата арчы дириэктэрэ Дарья тиийбит Дарья сиэнэ буолар Ол иһин баран этиэхпин баарабын. Эһиги мин мин уолбар сир суоттары кытта группаспыт киһи буоллаахпыт. Ол иһин этэбин Лена Васильевна эн бу үөрүүлээх ылгар кэлэн туран билэр мин Даниловтар Даниловтар наһаа улаханнык Ойуунскайга Ойуунскай кэргэнэ Акулина Борисова мин аҕабар алта сэттэ сыллаахха диэн Акулинаһы Уһун хатыҥы мин өйдүүбүн кинини Акулинаны но туга сэтэллибит дараппын. Араһаттан репрессия ыар күнэ сыдааһайын кыһыла аҕам бэйэтэ тоҕо киһитэ тоҕо да тугу да Ну, мин оннук өйбөр хатанан хаалбыт, хотя миэхэ Ойуунскай кэргэнэ биһиэхэ дьиэккэ көрбүттүү кэлэрэ. Ол дьиэ бүттүү хаалбыт Ол ол сыллар. Онон этиэхпин баарым Надежда Ивановна этэр, ой, мин дьоннорум репрессияҕа түбэспиттэр Ойуунскайдар бүтэ Дарья Даниловна бүтэ диэки былдьаабыттар, антон килэн дьонугар самолуктаһар, талааннаах диэтэ. Аны бу Слепцовтары аймаҕа биэрэн быһыытынан, Ойуунускайга үгүрүйэн быһыытынан, мин бу кэнники кирсээтэ хамара обеща буоллум. Элбэх кинигэни көрдүм, үөрэттим, саха итэҕэлигэр Ойуунускайы убаастыгын түбүгүрдэ. Онон буоллаҕына эһиги бэйэҕит биир араспаанньалаах дьоҥҥутун эмиэ хайдах эрэ умнуман диэн баарым. Буолба свистоктара эһиэхэ туһунан аймахтарын билбэппит Но мин ийэм свистоктары кытта аймахтыы буолан эрийбэппит. Онон буолан мин билигин Арсидия кинигэ тылыгын, онно бу кэрэкээн ойуун диэн кинигэлэр тыллыыбын. Ону эһиги интэриэһиргии кэлэн оттон атыылаһар атыылаһарбытыгар ыҥырабын. Ону бу Махтал. Дьэ уонна уот өссө баар. Үтүө күн буолуохтун Таатталарга. Мин Максимова Надежда Афанасьевна диэммин ветеран врачпын, сэрии оҕотобун. Ол гынан дууһам ыллык буолан ырыаны таайбытым сиртон түөрт ырыа. Бэйэм тылбар, бэйэм тылбар уонна мелодиябар былырыын үс сылы быһа соһултуйан таайбытым. Бу ырыанньыкпар була Таатта туһунан ырыа баар. Ону биһи ыһыахха тахсан Тааттан сандыынан ыллаабыппыт Ытык Күөлгэ. Винокурова Полина Дмитриевна салайааччылар үс сыл Тааттан сандый үлэлээбитэ. Куорсуннааҕын тобу кэлэ бэлиэ күнү итиитигэр истиҥник эҕэрдэлиибин. Киинэ айымньыларын үөрэ-көтө туран ааҕааччыбын уонна бу кинигэбин бэлэх туттарабын. Сахалыы саҕалаан саҥарар сайаҕас үтүөкэн дьонордоох, үтүөҕэ-кэрэҕэ тардыһар. Үҥкүүһүт ырыаһыт ыччаттар олоҥхо дойдута буоламмыт олус да үчүгэй эбиккин, олорор үлэлиир кэрэтин, олохпут оҥкулун оҥорсор. Чэ, күндү доҕоттор, билигин биһиги бу тэрээһиммит түмүктэннэ. Ол иннинэ биһиги бары бу убайбыт Егор Егорович Барыһап, Буор Булгунньах Таатта үрдүгэр диэн Платон Алексеевич Ойуунскай тылларыгар ырыаны оонньуоҕа да биһиги бары бүүс-бүтүннүү атахпытыгар туран ыллыаххайын уонна барыбытыгар барҕа махтал буолун бүгүн эһи миэхэ наһаа үчүгэй сарсыарданы бэлэхтээбиккитигэр. Маннык кыратык репетициялыыбыт. Мин кыратык оонньообутум кэннэ киириэхпит уонна күбүлүөттэригэр тохтообокко ааһа туруохпут. Бүтэһик күбүлүөккэ икки кэнники строканы хатылыахпыт. Билигин кэлэн Дима Осипов суолалыаҕа. Онтон бары ыллыахпыт кини туохта. Ханныктан ылаҕын? Уоттаах таптал уотун үйэ хаһан да умнуллубатын, умуллубатын уонна Елена Васильевна бу үтүө мааны күҥҥүнэн эҕэрдэлиин уонна хаһан да бэйэм күҥҥүн биир бэлэхтиэҕим. Биир эрэ үтүгүлээх хаалбыт. Бары бу манна накааска түһүөххэйин.